Komið sæl og verið velkomin í friðarviðræður á sunnundagsmotni á samstöðinni. Þetta er þátturinn mótmæli í morgunmat og ég vil nú byrja að óska áhorfendum og hlustendum gleðilegs árs og ykkur hérna sem hjá mér sita. Hjá mér eru góðir gestir, Þorgerður María Þorbjarnardóttir, formaður landverndar. Jú. Árni Finnsson, formaður náttúruverndar samtaka Íslands. Finnur Ríkard Andrason, forseti ungra umhverfi sinna og Guðmundur Steingrímsson stjórnarmaður í landvernd. Og nú bara geta kannski áhorfendur og hlustendur geti sér til sko umræðuefnið. Fyrst það eru svona miklir hérna, þetta er mjög stór prósenta. Ég vona að segja, við skildum ekki kannski mikið vera að tala prósentur, en ég byrja sjálf að tala því hérna, þetta er stór prósenta af því fólki sem er eiginlega í forsferi fyrir náttúruvernd og hérna, svona talsmenn náttúrunar á loftslagsins á Íslandi. Mér langaði að byrja að hérna, spyrja ykkur svolítið frétta af fundinum þarna COP28. Þið voru tveir þar og Árni hefur nú oft verið þar og hérna... Þorgerður kannski líka. Ég hef aldrei farið, farið, en ég hef alltaf fylgst með. Og fer kannski næst, já, kannski. En sko, fannst ykkur þetta vera, það voru svolítið svona óljósar fréttir sem við fengum. Fyrst var þetta væri alveg mikill, allt var í hættu, finnur þú skrifaði svona rapport, gafst okkur rapport og maður fann eitthvað svona spennan jókst þarna rétt undir lokinn. Það var verið að skrifa hérna loka ályktunina og verið að bítast um orðalag og hérna eiginlega var þetta ekki svoleiðis að bara bensínbílarnir voru, bensínskrimslir voru bara og bensínfyrstarnir voru bara svona á hengiflugi, hvort að þeir myndu ráðað ekki. Já. Eða hvað, var þetta ekki? En mér langaði að spyrja ykkur svona svolítið fyrst, já, hvernig er þetta ekki upplifðuð að þetta væri erfið, erfið bara átta? Þetta er spennandi, sko. Þetta er alltaf rosaleg viðburður, þessi ráðstæðna og það er bara strax það að hún skuldi þessi viðburður sem sprungin svona rosaleg út, það voru 100.000 manns þarna, 45.000 manns í fyrra, þannig að þetta er kannski eins morsugum en hérna hvort það er tilfallandi eða hvort það er varanlegt en allavega rosalega mikil gerjun. Og auðvitað er þetta búin að vera átakalínan á koppar frá upphafi, hvort það megi minnast á jarðefnaeldsneyti sem er alltaf aðal ástæðan fyrir hlýnun andrúmsloftsins, að við erum að brenna jarðefnaeldsneyti og hvort það megi minnast á það í þessum loka ályktunum sem að mörgum fyrst nú skrítið að kopp hafi ekki minnst á það áður en svona er veruleikinn. Þannig að núna var, maður held ég margi komið á þennan viðburður með það í huga að þetta er nú eiginlega sko í lokin á hlýjasta ári, minnst hvort í 125.000 ár, þetta hlýjasta ár 2023 og náttúrulega ótal hörmungar byrjaðir bara vegna hlýnunar andrúmsloftsins, loftslagsváinni bara byrjuð að herja á okkur og þá voru margi sem lit á þetta sem bara úrslita baróttu að það yrði að tala um fílinn í herbygginu. Er það að tala um jarðefnaeldsneyti og það er rétt að undir lokin sem er kannski þrír dagar eftir þá komu drög að texta og það var ömurlegur. Og það var líka svolítið magnað að upplifa hver viðbrögðum voru við því. Það eru þjóðir hérna sem eiga fulltrúa, allir eiga fulltrúa og allir eiga jafnan hérna, þáttöku rétt. En það eru þjóðir hérna sem eru beinlínis að hverfa, eru bara að fara undir hafflutin. Þannig að það eru bara að berjast fyrir tilvist sinni og maður fann alveg þennan háska. Og létt fólk í sér, það voru þetta mótmæli. Heldur betur, fólk léttur í sér heyra og það er líka magna bara margir stjórnmálamenn líka, bara láti í sér heyra af hennar, þeir eru einfallega fulltrúa þessar þjóða og þetta eru orðið mjög sterk og áhrif mikið ríkjasambund, þjóða sem er að hverfa út að loftslagsvá og þannig að það kom annan texti og hann var mun betri og hann er alveg þess eðlis að það er minnst á jarðefnaeldsneyti í fyrsta skipti og hann er alveg þess eðlis að hann vekur manni einhverja von en auðvitað ekki fullkominn. Fyrir okkur sem erum svona komið þessari átt, en hann er eitthvað. Já, mér var stemmint Árni, þú komst hérna í spjall við Rauðaborðið fyrir í byrjun desemberi mitt og varst að svona útskýra fyrir mér og okkur svolítið forsöð. Hvernig maður ætti að hlusta á þessar fréttir eða hvernig maður ætti að lesa þessar fréttir frá þessar ráðstöfnum? Komið svo óvart einmitt hvað þú varst jákvæður út í það að þetta væri bara yfir höfuð nefnt.
olíu og gas og já, að það væri bara yfir höfuð. Maður þarf eiginlega svolítið að minna sig á. Sko, mann finnst stundum eins og bara það sé komin lengra og það sé svo augljóst að, þarna, að það þurfa að byrja þarna. En finnur fast þú meira svona fyrir eins og vonbrigðum með stöðum ála eða komstu heim svona frekar bjartsýnn eða hvernig var svona tilfinningin? Bara bæði sko og þetta eru þetta tvær vikur og bara eins og við upplifum öll okkar daglega lífi þá eru tvær vikur aldrei einslitar. Það er aldrei 14 dagar röða sem við upplifum nákvæmlega eins eða erum jafnvel upplögð og það er bara eins svona út á svona ráðstöfnum. Það er bara einn dagur í einu tekin og stundum gerist eitthvað mjög gott og stundum færist hlutinir aftur á bak eins og gerist þarna þremdugum fyrir lokin þá einmitt kom þessi lélu drög sem að mjög margir voru mjög ósáttir við þannig að tilfinningarnar sveiflast alveg fram og tilbaka og stundum er maður bjart sýn og stundum er maður vonsvikin og reiður og kannski nær svartsýninni en svona heilt yfir held ég að það sé að mjög margt gott sem hefur komið út úr ráðstöfninni. Bæði er mikilvægt að samtala þessi stað, milli allra þessar ríkja og svo allra þeirra fulltrúa sem eru á þessari ráðstöfninni sem tengist ríkistjórnum ekki neitt, fyrirtæki, félagsamtök og svo framvegis. Og svo eru niðurstöðnar, já, góðar að mörguleiti, auðvitað ýmislegt sem að við hefum viljið sjá öðruvísi eða meira en við bara þá munum vinna með þær niðurstöður sem við fengum og þrýst á enn róttakari niðurstöðu næst. En fannst þér ekki svona, var ekki góð tilfinning þess að það er að segja að það skulle hafa verið hægt að breyta þessum drögum, sem sagt, það hafi verið hægt að segja eitthvað og hafa áhrif. Þetta hefur ekki bara verið svona leikriti, svo það hafi verið búið að skrifa leikritið og því hafi bara verið þarna eins og einhver svona statistar í kvikmyndinni. Mörgum líðið þannig. Já, mörgum líður þannig, já. Og hvernig hefur þér líðið gegnum tíðina þegar þú ferð svona? Það hefur nú væntalega verið, eins og Guðmundur Steingrímsson er að segja, þarna líður öllum eins og þeir séu ögur stundu, en hefur það ekki verið líka auðvitað sagt áður? Jú. 2009, Kaupmannahöfn, 2015, París, 2021, Glasgow, og sagði þetta núna og það var augljóst að þetta skipti yrði að nefna olíu, gas og kol. Jarðefnaeldsneyti, það var í vandamáli og það var gert. Og niðurstaðan var jákvæð í leitinu svona eins og við sérta að fara niður skíðabrekk og þú nærð skransa fyrir eitt liði, sko, og dettur ekki en það er nærrið í, sko. Og það var í tónlega mannkyni, það er ennþá mjög hæpið að þetta takist. Það er mjög erfitt. Og það sem ég vildi kannski segja er að stór hlut á ráðstöfninni fer fram fyrirfram. Það skiptir mjög miklu máli hvort að Bandaríkjunum og Kína ná talsambandi fyrir ráðstöfnina. Hvort að ákveðin Evrópusambandsríki, ákveðin þróunríki eins og Suður Afrika, Indland og fleiri ná saman eitthvað og svona eitthvað skilning sem þau geta unni með en það er ekki hægt að semja svona texta í smáatröfum og svona rannstöðnum, þetta er allt og flóki til þess. Þannig að því lítunum getur fólki liðið eins og leikandi og líka því að margir þáttakundur, ekki síst fulltrúar fátakra þjóða, fulltrúar láglendra eiríkja í Kyrrahafi sem að gætu farið undir yfirborð að horfa undir yfirborð sjávar að þá getur þeim leiðið bara eins og í leikriti þannig að þau sjá ekki sín áhrif en þó þessar þjóðir sem kallast á ensku Small Island Development States eða sem sagt smá eiríkis í trónríki þau hafa staðið gríðarlega vel saman núna bara 15-20 ár líka við og þeim tókst að breyta samningstestunum í París umtalsvert og ef við erum að bera saman í Ísland þá erum við þá með Evrópusambandsríkjunum. Við erum ekki í þessu smáríkja sambandi. Nei, en og við þyrftum kannski meira að styðja við þá baráttu vegna þess að sko, ef maður nefna eina tölu það er líkill talað að það er að reyna að halda hlýnun andrúmsloftsins innan við 1,5 gráður. Já. Og það er svona fyrir nokkuð nærið því að ef að
tekst ekki að halda hlínuninni innan við 1,5 gráður, þá verður ekki hægt að stöða súrnum sjávar hér í Norður Atlantshafi og það verður við búin að vera sem fiskveiði þjóð til lengri tíma litið. Þannig að við höfum allan hagað því að styðja þessa baráttu. Mér veist að segja svona umræða að þetta er oft einhverja ákveðna tipping svona, eða svona hérna, vendipunkta. Já, vendipunkta í hlínuninni og þar eru einhvern veginn alltaf þessi tímamörk sett. Við höfum núna svona langan tíma til að gera þetta og hitt og ég held að það sko sé hjálplegt til þess að sína okkur hvað þetta skiptir ofaslega miklu máli að hérna grípa til aðgera en það er hættulegt að því leita að eitthvað tíma mun kannski fólki finnast of seint að bregðast við og eitthvað mistókst og þá er þetta bara orðið of seint og það er alltaf eitthvað síðast í séns núna og ég held að þetta við sjáum þar strax orðnar mjög alvarlegar afleiðingar af hlínun jarðar og þetta snýst svo mikið það að lágmarka þann skaða hann að fara að verða einhver hvort sem okkur líkar betur að vera og allt sem gerum að fara að skipta máli þannig að það þó að það sé gott til þess að finna svona eins og þessi, þú veist, með súrnum sjávar ef að hlínum fer yfir ákveð, þá kemur ákveð vendipunktur sem við getum ekki stöðva þróunina, en á sama tíma því er ekki ef við förum yfir þar vendipunktur þá er við bara gefast upp og það er það sem að mér hefur þótt alltaf hættulegt við þessa að hver einasta ráðstefna er einhvern veginn síðasti séns það er aldrei síðasti séns til þess að bregðast við og við eigum alltaf að stefna því að gera meira, alveg sama hvað við komumst. En er það ekki líka svolítið að því að við vitum einhverstaðar, þetta er bara eins og sko óþekktarangi sem að fær, þú veist, síðustu aðvörun, að því að við höfum komist upp með það frá því í hérna París til dæmis, að þar var, sem sagt, var þetta mjög svona, mikið talað með þetta við varum á ögurstundu og en svo einhvern veginn finnst okkur, líður okkur eins og við kannski komist með þetta og sé, að því ennþá við verða að tala með þetta sé nú bara hysteria í svo, svona fólki, sést okkur áhuga fólki hlýnun. Sko, ég maður komin að þetta, þá held ég að þetta einmitt hafi breyst og það eru núna næstu í liðin 10 ár frá París, sko, og það eru 10 ár sem eru heitustu ár mannkynssögunnar, sem eru þessi síðustu ár, ef næsta ár sem verður öll líkindum met ár líka, þess að El Niño er ennþá í gangi og það stefnir allt bara að það verði ótrúlega heita mitt sett 2023 og þessi áratugur frá París verður heitast í áratugurinn og hann er bara sína þessi áratugur að þetta er ekkit eitthvað bara eitthvað áhugamál sumraði hérna sem við erum að tala það eru bara þriðjungu Bangladesh fór bara undir flóð það eru bara brjálaði stormar hérna í var ekki Líbíu og síðan er Kalifornía að glíma gríðarlega vandamál, svo er nefnir tölur. Bandar ekki menn halda yfirleitt yfir hversu margar svona hamfarir fara yfir miljard dollara í kostnað. Það voru 25 síðast ári, voru kannski 8 þegar við vorum að semjum París. Þannig að þessar tölur, þetta er ekkit bara sko, tryggingafélag, eru bara farin að hætta að tryggja nýjar eignir í ákveðnum svæðum sem áður voru eftir svona verð. Og veist, kostnaður við hamfarir er núna sko tvöfaldur á við hérna hagvöxt í bandaríkjánum. Þetta er ekkit bara eitthvað svona bla bla, þetta er bara að fara að býta. Ég gerði það svona áhugamáli að fylgjast með bara sem pólitíkusinn einu sinni. Þá veit ég að pólitíkusar þeir tala ákveðin hátt og þeir geta ekkit sagt enn til að hlutin alveg beint út. Og svona ræðunar eru skrifaða fyrir þá og svona, en ég hlustaði á þá tala og allir áttu að tala í 3 mínútur og Macron kom og talaði í korter, bara með í sinni frönsku og allir sama, allir slett, en þá eru allir meira að minna að segja reynslusögur frá eigin ríkjum, bara þetta er farið að býta, við verðum að gera eitthvað, það var engin aðna sem var eitthvað að segja, já, ekki ágera þessu, nei. Það er ekki þannig lengur. Nei, það er ekki tölfræðingur sem að segja, ég núna kann ég starfræði og þess vegna get ég sagt ykkur að það er engar áhyggjur að hafa, en þekkir kannski ekki viðurfræði. Nei, og síðan eins og olíuríkin, menn það voru byrtar andra skýrslur bara sem segja, nú ef við gerum ekki neitt, þá eru það þau í Persaflóa sem fara bara vest út úr þessu. Dubai sekkur bara undir sjávarmál. Þannig að það er alveg saman, það er náttúrulega sem hefur áhrif á hagvöxt. Já, það er náttúrulega búið að vera fullt af skýrslum, hagvöxtarskýrslum, alls konar skýrslum og loftslagsskýrslum. Og svo eru einmitt eins og einstaka starfræðingar og svona sem að rekna út að þetta hafi engin áhrif.
En nú er það bara, en þú ert að segja, nú er það bara reynslu þekkingi. Já, við erum bara komin blússandi inn í loftslagsbreytingar. Jú, en það er þó þannig að stærsti skrifaði fjölmiðlansins í Morgunblaði lítur á þetta sem tóm kjaftaði. Það er þannig og hver gefur út mokkan? Jú, útgerðin. Já. Og hver losar einna mest á Íslandi? Jú, útgerðin. Þannig að þarna er náttúrulega ennþá. Hagsmuna, hver verður vest úti? Þegar, það er útgerðin. Græðum að með að græða. Þetta er mjög skammsýn sín hjá útgerðinu greinlega. Sál er best sem síðast lær. Já, þegar risaðlurnar eru að... Já, en akkur er ég að hlæja þegar að... Nei, við erum alltaf ekki að hlæja. Þetta er algjört ábyrgðarleysi vil ég bæta við. Fullkomi. Já, og svolítil tíma finnst ykkur Íslendingar vera sko, svolítil, núna náttúrulega skiljum við þetta bara þetta fyrirbæri náttúruhamfæri við auðvitað ættum að skilja sögur og núna bara í eldgosa hrinu og slíkt, en að tengja það beint við loftslagsmálum, það er stundum eins og hafi aðeins vantað upp á og svona þetta við erum kannski að því við, okkur finnst ekki vera þessi hætta við beitum okkur ekki með smálöndunum eða hvað. Já, það sem við þurfum að gera er bara að líta á vísindin. Það sem að hérna, nú voru þetta stjórnvöld segist vera að gera, segist vera og vilja taka ákvarðanir sem byggðar eru á fremstu og nýjustu vísindum og það er bara einfaldlega er ekki raunin og þetta dæmi með sko, útgerðin og áhrif súrtunar sjávar á sjávarútvegin. Það er bara skýrt dæmi það að skammtíma eigin hagsmunir og græðki beinlinis, ekki endilega bara þeirra hálfu en bara margra geira og landa ef út í það er farið ræður bara og þetta er eitthvað sem við þurfum virkilega að taka okkur á með sem samfélag og bæði hérna á Íslandi og sem heimsamfélag að hugsa eins lengi fram í tíman að hugsa ekki um loftslags aðgerðir það að draga úr losun sem einhvern fórnarkostnað heldur beinlínis fjárfestingi því að byggja betri framtíð það er beinlínis í okkar hag hvort sem við lítum á lífsgæði eða hagvöxt að grípa til róttækri aðgerðina heldur við erum að gera núna. Og við verðum líka að horfa á sko heildamyndina, eins og nú tölum við að það var 100.000 manns á COP28 loftslagsmál. Ári áður var COP15 líffræðilega fjölbreytni í Toronto. Þar voru 18.000 og það verður haldið núna í Kólumbíu árið 2024. Það verður spennandi að sjá hvort það verði fleiri í ár en bara árið 2023 til dæmis í Bandaríkjunum þá dóu út 21 dýrategund. Þannig að þetta er að gerast samhliða og þetta er ekki tengt nóg mikið saman. Og, hérna, og ég heyrði það frá COP, frá ykkur sem voru þarna í Dubai að það var mikið rætt um þetta. En þetta skilaði sér ekki í umræðinu hérna heima og það fannst mér mjög bagalegt. Þannig að hér erum við með stórbrotna náttúru og berum mikla ábyrgð á því að varðveita hana og endurheimta þá náttúru sem við erum búin að eyðileggja. Og það er partur í þessum loftslagsmálum en virðist oft gleymast. En við erum ennþá kannski þar, við erum ennþá svona að hugsa um að reyna að græða á náttúrunni og bara svo ána með eldgos, þetta hafa verið sko túrista eldgos og hefur aukið ferðamenn og ennþá er einmitt svona umræðan svolítið einhvern veginn einangruð. En fannst þér, Finnur, mér fannst þú á þínum skrifum sem þau vorst að skrifa þarna frá að það væri svolítið áfallið mitt hvað stór fyrirtækin og hagsmuna aðilarnir á svæðinu, hvað þeir hefðu haft mikil áhrif og hvað kannski var niðurstaðan svo að stjórnvöld væru varnalaus gagnvart þeim eða hvað fannst þér þetta vald stór fyrirtækina og... Já, það er náttúrulega mjög erfitt að segja til um nákvæm áhrif engaðala og hagsmunaðala í þessum viðræðum. Þetta eru allt mjög svona pólitíska viðræður, margt sem gerist bak við tjöldin sem við sjáum ekki endilega. Þannig að jú, það er mjög erfitt að segja til um hversu mikil áhrif til dæmis ólíðinaðurinn hefur haft á endanum á viðræðunar. Við vitum það að metvarslegið í fjölda ólíu hagsmunaðala á þessari ráðstefnu. Það voru 2400 aðalar sem voru þarna fyrir þeirra hönd. Þannig að það er mjög líklegt og eiginlega bara þetta fullur það að þau hefur mörg hverju verið að vinna því gegn orðalagi jarðnelsnetti í loka ákvörunni og það er mjög líklegt að sé þeirra vegna sem hættur ekki að rata inn í samþyktunar fyrr. Þannig að þau hafa ennþá kriðilega átök og það er alvarlegt en samt sem áður sjáum við að
einhvers konar skynsemi annar aðala, ríkja sem eru illa stödd eða vilja framsakna niðurstöður og þetta aktivista, við vorum hérna sem aktivistar og hláður ástöfni að þrýsta á stjórnvöldum róttæka niðurstöður þannig að það að orðalagið hefði endað inn í loka ákvörðinni, hvernig svo sem orðinni kringum þessa jarðmjöldsneiti er, þá sjáum við það að við getum haft áhrif og svo finnst mér líka mikilvægt að koma því að þessar ráðstöfnir er, er mikilvægt tól sem við þurfum að halda áfram að nota en við meðum samt ekki líta þessar ráðstöfnir sem eina tóli sem við höfum í verkarkistunni að því við vitum það að með 196 land saman komin þar sem að hvert og eitt einasta land hefur neitunumvald, það erum við aldrei að fara að ná fullnægjandi árangri með við, það sem við þurfum að gera þannig að það sem að Ísland til dæmis þarf að gera ásamt þeim 130 löndum sem að vildu í rauninni skýra og róttakur orðalag útfösun jarðneilsandi sinni í textanum. Það sem þau þurfa að gera er þá að stíga lengra, nýta sér aðra vettungi til þess að ná meira árangri, draga meira losun heldur en segi til í þessum samningi. Mm-hmm. Þannig að ég held að sé oft tilhneigingi líka hérna í fjölmiðlun til dæmis að einblýna rosalega mikið á þessar ástöfnu en svo gleymum við doltið að það er svo margt sem við þurfum að gera fyrir utan þessar ástöfnu líka til þess að ná árangri. En er þetta ekki þá bara svoleiðis mynd að þarna er, þetta eru ríkin, stjórnvöld sem sagt, hvers ríkis, öðrum megin eru þrýsta hagsmuni aðilar, sem sagt, mest þá kannski stór fyrirtæki og svo hinum megin eru þá aktivistarnir eða svona náttúruverndar loftslags samtök eða hvað. Já, líka. Er þetta myndin? Sko? Þetta er ekki alveg, sko, það sem er líka gerast er að fyrirtæki atvinnulífið er á fullu. Að, veist, auðvitað að reyna og sumi kannski og suma má væna svona ákveða gullgrafara hugsun sko, svona þessu kólefniskúrikar og svona sko, sem ætla að græða kannski á mjög óljósum vísindum kólefnisjöfnun og svona en svo, það verið kannski alltaf eitthvað sem við glímum við þegar það er mikil gerin í gangi að það er kannski ekki allt sem meikar alveg sens en það er eins og er sér maður þannig að kopa atvinnulífi líka mætt á fullu sko. Já, grættu vettvangur eins og Íslandi, það er náttúrulega atvinnulífi sér, sko, sér hag. Já, en atvinnulífi er kannski oft svolítið blind. Veist, það bara veður áfram og bara hérna, og trúir á lausnir og svona sko. En ég held eins og að fyrir stjórnvöld er þetta góðu tíðindi. En þess að raunin það sem vantar á Íslandi og víðar er að tala inn í þessa gerjun. Að við erum að vera, ef við erum að vera vitnað því að fyrirtæki í raun og veru vilja fara eftir sjálfbærni löggjöfum Evrópusambandsins og hitt og þetta, en þess annars eru þau ekki græn og þá fáið þau ekki fjárfestingar og svona. Þetta getur verið kjörlendur fyrir góðar ákvarðanir sem það sem er bara með boðum og bönnum og hvatningu og bara svipum og gulrótum beinum atvinnulífinu sem er gríðalegu kraftur inn á okkurna brautir. Mm-hmm. Hér á Íslandi eru dauðafæri. Sko, hérna, en hvernig finnst ykkur þá? Hvað finnst ykkur þá stefnuna núna? Fyrir ekki aukrið? Mér finnst hún algjörlega metnalaus. Þannig að vantar bara. Ég er að tala einnum, öll veröldin er að vakna. Fyrirtækin eru farin að kalla eftir stefnu. Fyrirtækin eru með hagsmuna samtökum hluti fyrirtækina, þannig að ég var að með það mynd hérna áðan. Það er umhverlega stjórnvöld, svo er, sem sagt, náttúruverndarsamtök og hvað heitir það, aktivistar. Og sum fyrirtækin, eða stór hluti fyrirtækja, er þar með, eða atvinnulífsins. En svo eru hinn, sem sagt, fyrirtækin sem eru bara í blindri hagsmuna. Já, sko, notabene öll, næstu því, öll olíufyrirtæki síðast vera með. Já, með já, sem sagt, og þau bara ljúa því. En þá er einmitt sko mála að láta knýja fylgja kviði fyrir stjórnmálmenn sem frábært að vilji vera með. Hér eru reglur fyrir ykkur. Þið verður þá að fara eftir. Þið kallu eftir þessu sjálf. Öll þessi vakning, öll þessi umræða er bara jarfiður fyrir ákvarðanir. Hér á landi segir atvinnulífið virki meira græn orku en allar er að draga úr losun. Ég hef ekki hérta því. Bara virki meira, ekki draga úr losun. Því það er talað að vanti orð, það er orkuskortur og þetta er svona að byrja mjög svo núna í svolítið tíma að búið að vera hamra á því að við, það sé orkuskortur. Við erum með allt og mikla losun af koltvísýringi, af gróðurhúsalofttegundum og til að geta dregið úr því, þá kannski þurfum við græn orku en það er ekki þannig í dag. Við getum auðvitað að dregið meira losun í bílaumferð eða skipaflutningum eða í vegasamgöngum auðvitað en
það gengur illa. En hvað er þá málið? Íslensk stjórnvöld koma heim af svona og eru þau þá ekki með grænu fyrirtækjanum og hérna náttúr með ykkur í liði, eru þau þá bara einhvern veginn ennþá með einhverjum olíufurstum í... Mér finnst bara að stjórnvöld á Íslandi eru rosalega hrætt við að styggja einhvern. Þau eru rosalega til í einhverju kvata, einhvern vöxt, einhvern staðar en þau vilja ekki skerða neitt á móti. Það má einhvern veginn, það á ekki forna neinu nema náttúrunni til þess að virka meira af því að náttúrun alltaf hefur ekki sterkan málsvara. Við erum hérna sem samtök, við erum, sem landvend erum málsvari náttúrunnar og önnur náttúruvendasamtök en fyrir dómstólum og annað og sem sko hérna hagsmunaöfl þá hérna þá eru sterkari öfl þarna úti sem að láta til sín taka og þetta er svona auðvelda leiðin kannski fyrir stjórnmálamenn til þess að hérna til þess að taka af en máli er að við virkjum sem sagt, kerfið það sem við virkjum þar eru toppar og botnar bara með að við veðufar ef að það regnir ekki nóg mikið og þá tæmist úr lónunum og þá lendum við í því að það vantar orku til þess að afhenda síðan þeim sem að búinir eru að gera þannig samninga að þau fá bara orku þegar það er umframorka og það er líka toppar og botnar í notkun og það sem gerist þegar botnin á hérna á framleiðslunni og toppurinn á notkuninni mætast og það er búið að selja mikið að þá náttúrulega öskur allir að það sé skortur en það mun ekki breytast ef að við búum til meira orku þá mun þessi, á meðan við seljum orkuna með sama hætti, þá mun við lenda í sömu stöðu og það er það sem við erum að reyna benda á að þessar fleiri virkjanir, það eru fyrsta lagi ekki sem sagt, neitt grundvöllur fyrir því að áætla að þessi orka fari í orkuskipti. Nýjustu samningar, bæði HS Orku, Landsvirkjunar og ég verður ekki skoða fleiri, hérna svona, ég verður skoða frétta síður hjá þeir að semja við ótrúlega mikið að landeldi og gagnaverum. Og svo eru einhverjir svona sem eru í þróunavinnu að búa til hérna rafeldsneiti. En ef að lausa orkan sem er til staðar núna fer í landeldi og gagnaver, þá ætla ég hérna, þá ætla ég ekki að það muni breytast eða verið til meiri orka. Ég sko sjá því, ég má sko minni ég tala að það vantar ákvarðanir en það er líka mikið að þessu réttar ákvarðanir og á Íslandi hafa vissulega eru tegnar ákvarðanir en það hafa verið ömulegar ákvarðanir og fáranlegt að við sem við þeirri stöðu núna að tala orku skort við erum það land sem framleiðir ég held ég bara svo ævintrilega mikið magna orku á mann að það er bara algjum móðgun að segja að ég sé orku skort það sem þurfum að ræða er hvaða ákvarðanir voru tegnar með þessa orku. Hvernig að nota hana? Það var að tala hér eins og það væri bara endalaust á orku á Íslandi og það er bara eitthvað 20 ár síðan, það var að tala þannig það var fullt af fólki, örgulega svona uppundir helmingu þjóðarinn sem sagði nei, það er ekki til hérna endalaust á orku það var bara vaðið áfram það átt að tíðanbila að vera hérna 6-7 álver ímyndaði hvernig staðan væri ef það hefði allt gengið eftir þau eru núna 3, þau eru að fá megin hlutan að þessar orku á samt nokkrum stórkaupendum og þau eru sko kólefnis spúandi hvað er, þetta eru 2 milljónir tonna á ári sem koma þaðan innan hagkerfisins þannig við ákváðum já að verja okkar orku í þetta og í mér finnst áðurinn lengri haldið þarf að sko afgreiða kergjuna sem er út af þessari ömulegu ákvarðanatöku og það er bara ákveða, viðst, ætlum við virkilega að hlusta á það núna þegar þetta sama fólk kemur og er beilinni sá að tala að afhenda þessu orku, hún var eiginlega bara gefin og bara á ömulegu verði og tekið mörg ár að reyna að vinda ofan að þessum samningum eða það hefur yfirlega tekist ef við núna, þegar þetta sama fólk kemur og segir við þurfum meiri orku já, þá myndi ég segja að það þurfum allavega að ræða þessar ákvarðanir sko áður en lengri haldið við þurfum ákveða, við bara framleiðum alveg kapp nóg af orku, við þurfum bara ákveða í hvað hún á að fara aðrar ákvarðanir sem eru teknar hérna stærsta umhverfisslysi Íslendinga er notkun á landi það við bindum ekki, landi bindur ekki kolefni eins og það gerði hérna áður fyrr þegar áður en Íslendinga komingað og það er landbúnaðurinn meðal annars þar verjum við 20 milljörum ári að styðja bara eiginlega þær greinar sem spúa mestu eða binda eða leiða til mestrar einingar á hérna kolefnisbindandi jarfi sem er mjólkuframleiðsla og kjötframleiðsla ef við getum breytt því, notað hennar pening og breytt því þá myndum við stíða stór skref enn er verið að grafa skurði
þess að lofa í dag, menna, þetta er alltaf að gera. Við erum bara, við erum á hraðir í leið og höfum bara verið í bara kolvitlis átt og það röngum okkur. Já, þannig að þið eruð að lýsa því að það er, og við vitum það, það hefur sem ekki orðið þessi hugafarsbreyting hjá stjórnvöldum, það hefur ekki þessum nýju það er bara föst í skurði. Já, já. Já, það er mikið hræðsla við að sko að því ef að það á að breyta einhverju þá þarf kannski að styggja einhvern hérna, álfyrirtæki eða einhverja bændur sem að vil, eru fastir fyrir og það vil ég stjórnvöld náttúrulega alls ekki gera. En við þekkjum það náttúrulega þegar það er svona að styggja einhvern, en þetta er bara þannig ástand. Smákóka ríki að Jó, vaninn líka bara, vaninn. Ég meina, víst, ég held að þess að þetta taka ákvarðanir sem að víst, eins og í landbúnaði að reyna innlega á Íslandi auðgandi landbúnaði sem skapar jarðveg, bara endurvegu moldina og bindur kolefni og býrti mat og gerir bændur að sko framvarða sveit í baróttinu við loftslagsvána. Ég held að þetta sé bara flott pólitík. Það er náttúrulega ekki verið að standa með bændum sem ætla að fara til þeim svo til lífrænum búskap. Það er fullt af bændum sem er að hugsa þessi mál alveg á fullu. Það er fullt af bændum sem er að gera mjög góð hluti en það er bara að styðja við það. Og þá erum við bara með veist, flotta umhverfisvæna framtíði þessar og það er til drögar reglugerðum um allt saman og þetta er bara, veist, bara kýla á það. Og við sjáum það sko að í umræðum okkur hér þá erum við að tala um landbúnaði, við erum að tala um landnotkun og miklu fleiri losuna þætti heldur bara það sem við kemur orkumálum og þetta er það sem er svo hættulegt í núverandi umræðu loftslagsmál í Íslandi er að umræðin einskorast eila algjörlega allavega í hvað var að stjórnmálin orkumálin og það er svo hættulegt því að losun vegna orkugerans svo kallaðs, þaðan sem við, þú veist, það er að segja vegasamgöngur og fiskisip og svo framvegis vissulega er það mikið losun sem við þurfum að draga úr en það er lítill partur af heildarmyndinni og það er það sem er hluti af því þegar við erum að segja að skorti sko heildarstefnu í losasmálum Íslandi. Já. Þetta er eitthvað sem að losast ráð það að fyrirbæri á Íslandi sem á að veita stjórnvöldum aðhald þetta er eitthvað sem þau hefur ítreka bent á að Íslands stjórnvöld er ekki með skýra stefni í losasmálum. Það vænti verulega upp á stjórnsýsluna að markmiðin sé ekki nú að skýr að aðgerðnar skorti og svörun sem við fáum svo tilbaka varandi skort á aðgerðum er jú, það er að koma nýja aðgerða á allun gott og vel, vonandi verður hún miklu betri heldur en svo sem við erum að vinna eftir núna en þá kemur vandinn verður það bara orða á blaði af því að ef við lítum í fjárlögin sem voru samþykkt núna fyrir jól það er ekki gert ráð fyrir aukningu í fjárframlögum til loftslagsmála þannig að ef að svarið gagnvart aðgerðaleysi er jú, það er að koma nýja aðgerða á allun á þó ekki setja pening í það að framkvæma þeirra aðgerðir sem munu bætast við og fylgi eftir með lagasetningu og reglugerð nákvæmlega málið er að það á drag það á dragur framlögum til loftslagsmála samkvæmt fjármála á öllu og hvað finnst ykkur það sem eru búin eins og að þú er búin að vinna í mörg ár og eins og Þorgerur María formaður landverndar þú ert komin það er ekki svo mörg ár síðan þú komst hérna alveg og fullu inn í þína bransa. Hvað finnst ykkur bara, þetta er ekkit svo margir, þetta eru áhuga mann og félaga samtök, sem sagt. Það eru reynda mjög mörg samtök, það kæmi örgulega mörgum á óvart ef við myndum, hérna, ef við fer að þylja upp þau öll, það eru alveg gigantins mörg umhverju samtök á Íslandi, en þau eru mörg staðbundin og hérna, og smá. En þetta er náttúrulega mest bara unnið í sjálfboðavinnu af fólki sem hefur áhuga. Ég er að meina, sko, hvar er þetta formgerðin til að þetta er náttúrulega svo mikil vinna að halda stjórnvöldum við efnið og minna á allar skýrslutnar og reglugerðnar. Halda ef að til dæmi stórfyrirtækin, hagsmuna aðilar, hafa málgagn, eins og þú nefnir Árni, eru með heilt málgagn fyrir sig og heilan miðil og líka þetta kannski peninga til þess þá að ráða lögfræðinga til að sækja mál. Lögfræðistofur heilar. Já, heilu lögfræðistofur. Þetta er ójöfn staða, það er ekki spurning, sko. En varandi fjármögnina í loftslagsmálum að þá hafa tekjur ríkisins aukist vegna sölu á losunaheimildum þó að þau hafi síðan hérna sóttum undanþáu til þess að hérna fá að gefa byrlinis ókeypis losunaheimildir til flugfélaga sem þau fengu og lítið rættum, en þetta er í rauninni bara niðurgreiðslur og notkunn jarðefnaeldsneytis, bara beinar. En það eru til dæmis tekjur sem að yrðu þá beinleins vegna loftslagsmála og sala á einingum er. Það koma tekjur
út af loftslagsmálum og það er eftir náttúrulega að skila sér bara þráðbeint inn í málflokkin. Mm. Það gerir það ekki. Þetta forsætisráðherra, Katrín Jakobsdóttir, fór til Dubai og sagði að Ísland var að móti niðurgreiðslu á jarðmælsnettum. En hér heima allar ríkstjórnin að greiða niður jarðmælsnetti til flugs. Mm. Það er undan þá hann sem fékkst frá reglugjara Evrópusambandsins. Það er að segja að nota tekjurnar af það er þann hluta tekjurnar sem að Ísland fær af sölu losun heimilda til að greiða niður eldsneyti fyrir Æslandir og Player. Og þetta er svo vandið sem við erum að glíma við varandi þessar ráðstömmur, alþjóðlega ráðstömmur er að niðurstöðunar sem slíkar er ekki lagalega bindandi ef við förum út í teknilvæðatriðin sem þýðir það að til þess að tryggja að það sem verið ákveðið að sem við sem heimsamfélagurinn ákveðum sammeðlega á þessum alþjóðlega vettvangi til að það raungerist þar hvert og eitt land fyrir sig að fara heim til sín eða hver er þetta ríkistjórn þurfa að fara eftir þess að fundi heim til sín og gera, hrinda í framkvæmt það sem þeir eru búin að lofa og segist alltaf að gera og það er eitthvað sem Ísland er afar lýleitt í að gera þau eru með mjög mörg stór orð sem þau farum út á ráðstöfnunar en eru svo að gera þeir öfugt hérna á Íslandi og við sjáum það til dæmis mjög skýrt í ummælum umhverfisráðherra Guðlaugi Þórs í viðtali sem hann fór í eftir heimkomu á ráðstöfnunni þegar búið að skrifa undir lokað niðurstöðuna. Og þá segir hann að Ísland þurfi raun ekki að gera neitt, það þurfi ekki að fara markmið sín og svo framvegis, en svo stendur mjög skýrum orðum í loka niðurstöðunni að öll lönd eigi að uppfara sín markmið fyrir COP30, sérst eftir 1.5 ár. Þannig að við sjáum það bara að það er algjört metna leysa sem ríkir meðan stjórnvöld hérna í Íslandi sem er líka svo skringilegt vegna þess sem við erum búin að tala um hérna áðan að það er beinlínis hagur okkur allra, það er hagur almennings að við grípum til róttækari loftslagsaðgerða á svo mörgum ástæðum. Þannig að mann svona spyr sig hvers vegna stjórnvöld hérna í Íslandi virðist ekki hafa hag almennings efst í huga. Mm. Það eru svona svolítil svik, má segja, sko, við almenning og náttúruna náttúrulega. Já, og unga fólki. Unga fólki. Sko, ég held nefnilega áhugin á því að gera eitthvað í loftslagsmálum og umhverfismálum og við erum farin að líka, eins og við erum umræðan sín í hér, við erum að líta á því víðu samhengi, tengist allt. Líffræðilegu fjölbreytileiki, endurreist vistkerfisins og loftslagsmál og allt þetta. Þetta er ekki bara bundið við þá sem er í náttúruverndarsamtökum, kannanir sína ítrekkað að Íslendingar hafa miklar áhyggjur á loftslagsmálum. Mm. Það var verið alveg hérna bara mjög háar tölur og, hérna, og sem er svolítið með ólíkjöndum en þess að loftslagsmál er ekkit endilega alltaf í umræðinni þannig. Þess, það er oft svona miklu meiri akútmál sem rata og hérna, en loftslagsmál eru alveg á pari bara við efnaðarsmál og heilbrigðismál sem eru yfirleitt mjög ofalega líka. Þannig að veist, og atvinnulífið er alltaf vakna til vitundar eins og vorum að tala um áðan, sko, veist, það er fullt af fólki í atvinnulífinu sem er á blúsandi siglingu þó að margir, veist, og þau eru auðvitað fylgjast með því og allt saman. Evrópusambandi er líka á fleigi ferð, það er mér margt merkilegt þar, ég meina, græna stefna Evrópusambandsins er á margan hátt bara mjög framsækin og hún mitt gengur út á það að sameina allt þetta, líffræðilega fyrirbyttaleika, ringrásarhækkerfi, loftslagsmál. Og er að koma reglugerði þaðan sem hafa áhrif í hérna, eins og flokkunar reglugerði Evrópusambandsins sem fyrirtækin hérna heima er að reyna hérna stúdera núna og reyna uppfylla til þess að teljast græn og til þess að fá fjárfestingar og svona. Þannig að þetta er allt saman að fara þangað og þetta fer ekkert tilbaka. Þetta fer febbar í þessa átt. Við erum bara að fara að reyna að binda kólefni og hægt að losa það. Þú alveg eins og við erum að tengja saman hérna sko loftslagsmálin og náttúruverndina og öll þau flóknu tengd sem eru þar á milli og í raun væri mögulega sniður að tala um þetta bara sem umhverfismál í heildina því að það er svo erfitt og hættulegt ofta að aðskilja þessi tvö mál. Og umhverfismál náttúrulega tengja síðan réttlætinu og félagslegu réttlæti eins og og það sem langar kom inn á sko að það sem að við þurfum kannski öll saman að gera betur í samfélaginu í Íslandi er að tengja ekki bara náttúruvernd og loftslagsmál heldur líka umhverfismál og önnur samfélagsmál. Það er að segja fjármálastöðuleika og við lítum bara að raunum að tengja loftslagsmál við sko umræði í samfélaginu núna sem er kom mest um verðbólguna. Þó munu afleiðingar loftslagsbreytinga koma til með að hafa mjög neikvæð áhrif á fjármálastöðuleika á heimsmarkaði á vöruframboð og svo framvegis. Þannig að þetta er eitthvað sem að allir geirar samfélagsins hvort sem að fólk hefur áhuga á umhverfismálum og loftslagsmálum sem slíkum við ekki, þá er þetta bara eitthvað sem við þurfum í raun öll að tilkynna okkur að hugsa og taka ákvarðanir út frá
að því endanum þá munur loftslagsmál og hnignun líffræðilegrar fjölbreytni hafa áhrif á allt sem við gerum í okkar daglega lífi. Þannig að þið allavega eru með þetta hreinu og bara við vonum að þið hafið þá kraftin til þess að hérna sannfæra okkur hinn eða skiljið minna á hvernig líst, nú bara erum við upphafi árs og þið allir að vera í þessu er ekki bara að reyna að halda stjórnvöldu efni, reyna að koma fram og hérna tala til almennings er ekki og rétta Jú. Af ykkur og það er skekkja hérna á Íslandi svolítið, og þessi skekkja eins og þið segir þessi stjórnvöld tala um og það sem þú síðan er að gera öll ríki heims á að skrifa undir niðurstöður vísindanefnda saminu tíðana loftslagsmál öll og ef að þau viðurkenna sér vísindi og fara svo ekki eftir þeim þá er mikið vandi á höndum hvar er dómstólinn sem að hvar er eftirlitsaðilinn sem að hérna sko, ég held líka að sé alveg mikilvægt að og til þess að reyna líka sko, það er ekki alveg umræða hefur alltaf tilningu til að fara í fingrabendingar og svona eins og kopp þá benda á olíuríkin og stýður að framlega olíu en það er líka með mikilvægt að benda á neysluríkin og við erum neysluríki Það eru við ekki bara eitt mesta neysluríki Jú, heldur betur fyrir utan það veist, og eitt eins og mesta losunaríki Já, við verum að leiðum við byrjum að horfa bara í eigin barm og sjá, veist, við erum brjála neysluríki sko, neyslufótspor okkar er gríðarlega mikið og það líkur gríðarlega mikið útblástur bara neysludrefin útblástur sem að við eigum sök á sem neytendur og við erum rættið næslam búin að kerfið og það, hvernig það er algjörlega sko það er næstu í hokki í stein sko en maður þarf ekki að sitja lengi á alþingi til að fatta að þarna er mjög sterkur hagsmunahópur ekkur hluta vegna og svolítið erfitt að taka þá umræðu, okkur er það okkur er svona erfitt og veist, við erum ekkert lengi að líti yfir þetta samfélag til að finna bara alveg urmul af svona ákveðnum tabúum bara, flugið meina, við auðvitað reyðum okkur á flug við skulum alveg horfa stöðu við það, við viljum öll fara til útlanda við, sem við nennum ekki að vera hérna alltaf og hérna, og það er bara mikið útblástur, við fljúum alveg rosalega mikið Já, og ferðamennskan Já, en sko, en við skulum alveg vera heiðarlega við okkur, þetta er ekkert eitthvað alveg einfalt en þarna erum við bara að horfa í eigin barm og við þurfum að hefja eitthvað samtal mynda í, og held að þessi mjög margir til í það Það væri svolítið gott núna í fjölmiðlum eins og bara til ríkisútvarpinu eða væri hægt að hafa eitt ykkar og það er nú fleiri sem betur fyrr sem er í þessu svona eins og tákmáls þannig að lítill rammi með tákmáls hérna, tala tákmál að þið myndu sem sagt benda svona ákveðna skýringamönd og sína heildarsamingið vegna þess að yðurlega fer umræðin yfir einhver tæknileg Ég með þátt á rúf það nákvæmlega heildarsamingi og það heitir jæja og mávali setja hann bara í kassa Ég meina að BBC og fleiri svona stöðvarum allan heim eru með loftslags og umhverfis fréttamenn sem eru bara í vinnu við að skrifa bara fréttir umhverfis og loftslagsmál Við erum ekki menið svoleiðis hér við erum samt með hestafréttamann til dæmis En hérna, ég held að það sé alveg rétt sem þú vorst að segja Guðmundur og ég las mjög góða bók jólin sem heitir Bati frá tilgangsleysi eftir Bjarna Karlsson og svona fjallar svolítið samfélagið vill helst ekki taka sem heild ábyrð, heldur finnum við alltaf sökudólga og reynum að íta þeim bara út og setja þá út í hot en við verðum sem samfélagið taka þessa umræðu, þessa ábyrð og horfast í augu við að gjörðir okkar núna eru að valda sársöka og við getum ekki bara loka augunum fyrir því og lausnirnar eru ekki, felast ekki bara í því að vera dugleg. Við ætlum alltaf að vera svo dugleg til að bjarga okkur úr öllu. Við ætlum bara að flokka okkur frá neyslunni og við ætlum að virka okkur frá loftslagsmálunum. En við þurfum kannski að horfa eins í einn barm og hugsa hvernig erum við að nota orkun okkar, hvernig erum við að neyta og þetta tengist allt svo mikið og það er oft bent á álið að álið sé nú notum við ál. Við erum á bílum sem eru úr áli, við erum með áldósir og flugvélar eru úr áli. Og svo viljum við helst kannski ekki framlega ál úr orkun okkur hér að því við viljum nota hann í orkuskiptin. Mm. En þá spyrir hvað ætlum við þá, ætlum við að fara endurvinna ál til dæmis. Það kostar miklu minni orku. Mm-hmm. Er framtíð því að framlega ál sem hráveru enda laust af því að það er gífuleg mengun sem fylgir því að grafa upp báksítið. Mm. Og allt þetta tengist allt svo mikið og það, leiðu þú ferð að horfa bara svona með tönnel hérna í svona rör sín á eitthvað málefni, þá er alltaf eitthvað svona eitt einfalt svar
en þetta er ekki svoleiðis málefni og ég held að sé mjög mikilvægt fyrir okkur í svona náttúruverndar hreyfingunni að vera pínlítið auðmjúk líka, við getum ekki lifa hérna fullkomni lífi, við förum stundum í flug, við eigum kannski bíl en það gerir okkur samt ekki að hræstnurum með að svona, mér finnst oft svona umræðan vera þannig að þurfa að vera einhvern veginn ekki partur af samfélaginu til að með að gaggrina samfélagi og ég held að þetta verði erfitt ár í þessu við sjáum það á orkuumræðinni núna þetta er, mér veist, fáir talsmenn og alþingi núna tala fyrir náttúruvend og mér finnst það mjög bagalegt og ég kalla hreinlega eftir því að fleiri tala um það ef maður segja sko ábyrðin í lýðræðislegu samfélagi er þeirra sem kjörnir eru á alþingi og þeirra ríkisstjórnum sem alþingi veitir trúnað og vissulega verður hver og einn að gera fyrir sig hvað þessu mikið hann vill taka þátt í því að hann dragur losun og svo framvegis en ábyrðin er þeirra sem kjörnir eru í okkar samfélagi við viljum ekki hafa öðruvísi og við viljum að sem sagt þeir sem eru kjörnir að þeir séu í farabróti að vita hvaða leiðir eru framsæknastar og að þau þá erum við að búi til einhvers konar laga umhverfi, hvata kerfi einhver, og hjálpi okkur er ekki, til þess að hvetja okkur til þess að vera. Jú, ég held að sé mikill hljóngrunni fyrir því og mikill jarfiður. Já. Ég held að sé miklu fleiri í rauninni sem að eru sko, á sömu línu og við heldur en að alþingi endurspeglar. Akkurat. Og það er náttúrulega ekki gott en þannig er raunveruleikinn. Þannig að við þurfum að bara, þið þurfum að vera að því að þetta er nú svona í þessum þætti hef ég dvaldi verið að hérna, pæla í sem sagt mætti andófsins eða skiljiði í öllum skilningi þar að segja þegar að fólk er á móti einhvers konar ríkjandi, það er valla hægt að tala um náttúruvernd og umhverfismál sem eitthvað svona andófsafl í dag þú hefur lýst í Árni hvernig þetta var eiginlega flokka þegar þú byrjar var umhverfismál flokku sko, sem hreðjuverk eiginlega fór í þann, lengt einhvern veginn svona, þeim flokki en núna er þetta náttúrulega bara en svolítið sami andin í grein eftir áhrifamann í atvinnulífinu í morgunblaðinu sem að segja að fámennur hópur komið veg fyrir aðgerðir í orkumálum Nú, já, já. Og hann nefnir ekki hvað fámennur hópur þetta er með grunar það séu þitt þetta er okkur hörðu sem eru þá móti framförum er það ekki þá er það svona mantran er það ekki já, móti því að atvinnulífið fá að þrýfast og þetta er svolítið svona sýstök. Já, en þið eru kannski ekki tilbúin til þess að sitja undir því að vera sko, sagt, afturhald fólk og þeir sem eru að draga úr framförum. Ég er með þátt á Rúf umhverfismál. Þannig að mér langaði og Rúf langaði líka til að eru til þættir sem að ef við bara að reyna fræða og reyna svona að rekja hvernig þetta er mitt tengist allt saman, ég svona, uppleikið er að fjalla bara helstu hugtök umhverfisvæðinar, eins og bara kolefnislosun og hlínu jarðar og hérna náttúru auður og allt þetta ringrásahagkerfi, hvað er þetta? Alltaf, skilja já, bara skilja þessu hugtök og ég tala við alveg fullt af fólki og bara málast upp einhver mynd og er, ég held að þetta sé veljað mikilvægt og veljað gaman að gera þetta Og ekki síðan ég hef verið í stjórnmálum, þá hef ég fengið á minn eina grein neitt. Nefnum allt í hennu þarna, þegar ég gerir eitthvað þætti þetta, koma staksteinar í mokkanum. Grein þar. Og þetta er það bara hlægilegt, en þó ekki. Það er reynt að segja að ég sé ekki hlutlaus í því að búa til þætti umhverfismál vegna þess að ég í landvend. Það ekki magnað? Jú. Ég hef búin að hugsa mynd svolítið síðan, veitum við af hverju landvend eru samtök þeirra, veist, þeir eru ekki pólitísk samtök, veist, ég er bara ekki að, ekki neitt þáttakandi á pólitíska sviðinu og hef ekki verið í 6-7 ár. Og þetta er bara samtök þeirra sem hafa áhuga á náttúruvend og umhverfismálum og það er alveg fullkomlega frjálsréttur í nýraði samfélagi að bindast líkum samtökum og það á ekki að líðast að það sé reynt að þagga niður í fólki út af því að það er í slíkum samtökum. Það er ekki langt síðan bara núna um daginn í lok síðasta árs að það var látið vinna lögfræðingur sem er lögfræðingur Arctic Hydro, var látið vinna lögfræði álit um það
hvort og hvenar sveitastjórnar hérna konan Ásrún Mjöll væri vanhæf til þess að starfa í sveitastjórn af því hún er líka formaður náttúruverndarsamtaka Austurlands. Þetta var unnið algjörlega óháðnin sérstöku máli. Forseti sveitastjórnar sem sóttist eftir þessu áliti og hérna og bæjarstjórinn á í Múlaþingi sem sagt lét vinna þetta lögfræðiálit. Þetta eru auðvitað ekki neitt annað en þöggunartilburði. Þannig er hefði verið hægt að senda einfalda fyrirspurn til sambands íslenskra sveitarfélaga og spyrja hvenær er forsvarsmanneskja einhvers konar samtaka vanhæft til þess að fjalla ákveðið mál. Mm. En þannig var látið vinna sérstakt álit bara hana af lögfræðingi sem að vinnur fyrir hérna, fyrirtæki sem hún beiti sér hreinlega gegn í sínum samtökum og er að var náttúrulega kosin út frá þessum skoðanum sínum í sveitastjórn líka. Okkur. Þetta er bara mjög gott dæmi það og þetta þykir bara þó nokkuð eðlilegt. Mm. Að þarna sé verið að sko draga í efa hæfni einstaklinga vegna þess að þið taka þátt í frjálsum félagasamtökum til þess að taka þátt í samfélagsumræði og þetta er bara mjög alvarlegt. Mm-hmm. En þeir sem efast, þeir náttúrulega geta ekki ímyndað sér, margur heldur mig sig, þeir geta ekki ímyndað sér að sé fólk sem er með ákveðna hugsjón og kannski framtíðasýn sem er óháð þeirra eigin hagsmunum. Við erum alltaf kölluð hagsmunaðilar. Ég er kölluð mjög oft í alls konar hópa sem hagsmunaðili. Hvað hagsmuni hef ég? Hvað hagsmuni hefur landvend? Við höfum enga fjárhagslega eða sko neina viðurkenda hagsmuni ekki fyrir dómstólum til þess að sækja mál. En Þetta er ekki rétt að kalla slík samtök hagsmuna. Ég spyr mér um það sko. Bara einfaldast að, veist, það var hérna bara mikil hreyfing henni upp á 1970 í kringum það þegar landvend var stofnuð. Fólk sem var að átta sig á því að það þurfti að tala máli umhverfisins, þurfti einhverja þekkingu á því hvernig við erum að fara með umhverfið og öllu þessu og landvend sprett upp úr þessu og svo náttúruverndarsamtökum Íslands og hérna og þarna er bara safnast upp mikil þekking á þessu öllu saman, alls konar hlutverk og síðan er bara eðlilegast í hlutur í heimi að þeir sem hafa ástriðu fullan áhuga á þessum málum bindist samtökum mm-hmm. til þess að ná meiri árangri, til þess að skiptast á upplýsingum og skoðunum og eitt og þetta og þetta á ekki að vera á neinn hátt flókið mm-hmm. og það er mikið ágæfni að þetta sé orðið flókið á Íslandi og hafi verið mm-hmm. og sem nota gegn fólki og sérstaklega til dæmis í smærri byðalöðum út á landi og svona, ég sá það alveg sem þingmaður. Bara þetta getur verið að hörð sko og við erum eitt að spurning hvort að við getum nefnt okkur hagsmuna aðala en við erum fyrst og fremst sko ungir umhverfi sinnar. Já, við og önnur náttúrunda samtök, já. Við náttúrulega erum bara málsvara náttúrunar og þetta gerum við það náttúruna vegna en líka vegna þess að við sem mannfólk, við sem einstaklingar, við sem samfélag, mannlegt samfélag reiðum okkur á náttúruna til þess að lifa. Mm-hmm. Beinlínis allt sem við gerum er byggt á því að náttúran sé heilbrigð. Þannig við þurfum lítið svona alltaf í starra samingi líka og átt okkur á þessu. Og fólk hefur gríðalega hagsmun á því að okkur takist að halda okkur rétt megin. Já. Og sko... Þetta eru hagsmun á samtökur alltaf bara í svona útvíkuðu skilningi sem að kannski má segja já, eru raunverulega ekki hagsmun á samtökur. Já, þetta er spurningum, getum við lifað í lífanu samfélagi? Mm. Ef að eigjar í kyrra hafið sökva þá er það gríðalega áhrif hér. Við muna bara... Afrika síður mm-hmm. og hvað gera flóttamenn það er flýja þangað sem er lífvænlegt mm-hmm. Evrópu og Bandaríkin upplifa þetta núna með söður landamærum með Mexíkó menna fólk er að flýja í gegnum frumskóa frá Venezuela til Kolumbíu og deyjaleiðinni það upplifir það sem sína hagsmuna komast út úr Venezuela til Norður-Ameríku mm. og auðvitað verðum við að reyna að koma við vekk fyrir slíkt að fólk, þar að segja, að fólk finnir sér knúi til að flýja heimilisinn engin vill flýja heimilisitt í rauninni, nema honum bara gangi ekki lifa Raunverulega eru þið líkari kannski bara háskólastofnun eða skilur þekkingarsetrum, þetta er svona uppsöfnun þekkingar eins og þú segir, það þarf að upplýsa að vera miðla upplýsingunum en svo þarf auðvitað að vera líka er það ekki því það var þessi það þyrfti auðvitað að vera kannski lögfræðileg aðstoð eða svona meiri þrýstingur sem sagt
einhvers konar, já, hvað haldið að hvað þyrfti til, skiljiði? Þyrfti að vera bara her lögfræðinga með til þess að herja á öllum sviðum einmitt og sanna mál náttúrunar, skiljiði, lögfræðinga í nafni náttúrunar og framtíðarinnar? Allavega ef að bara hérna við myndum fullgilda árásasamningin þannig að við hefðum að náttúruvenda samtök sem eru stofnuð utan náttúruvend hefðu aðganga dómstólum vegna náttúru hérna mála en í staðinn þá verður fólk að sýna fram á eiginlega bara fjárhagslega hagsmuni af hérna af málum til þess að eiga aðgang þar og hérna en svo auðvitað með peninga það þurfti bara fleira fólk að skrá sig í landvend og náttúruvendarsamtök Íslands og unga og fleiri náttúruvendarsamtök það er gróska já það er mikið það er náttúrugrið og vinir íslenskara náttúru og svo eru núna svona eldri umhverfissinnar sem er loftslagsaðgerða sinnar sem er nýstofnað og hérna það er urmull af já, það er heilmikið gerjun líka í gangi með lögfræðinga og eins og minnstu það sko að það eru alltaf verið hefja dómsmál víða jarðir sko til þess að láta reyna á þennan rétt komandi kynslóð og bara náttúrunar lífríkisins það er mjög mikið að gerast og það er líka bara sko allt snýst þetta náttúrulega endanum líka bara hvernig hvaða augum við lítum stöðu okkar mannsins þetta eru þetta líka bara ákveði svona lífsviðhorfa samtök þegar þessi náttúruvendar vakning verður hann, það leitið sem við vorum að fæðast 170 upp úr að þá var auðvitað andrúmsloftið þannig að maðurinn leit bara á sig sem miðpunkt sem stjórnaði náttúrunni og það tekur bara allavega mannsæði að reyna að fá fólk til að sjá að þessu eru öfugt farið það er náttúran sem ræður við erum háð henni og það er ákvarðanir sem viðum teknar á hinum grundvellinum eru núna þær sem við erum að súpa segið af. Þannig að þessi baráttu heldur áfram og hún er auðvitað á einhvern hátt, veit ekki, pólitísk eða eitthvað, hún kemur auðvitað inn á pólitísk svið vegna þess að við segjum þá, við getum ekki tekið ákvarðanir á þessum grundvellinu eins og við séum bara einhverjir stjórnum náttúrunni, þetta kemur í bakið á okkur. Getum ekki menga svona, vegna þess að kemur í bakið á okkur. Smá auðmygt í upphafi áskarski já, þetta er bara það sem að það snýst það og það er alls konar í og þessi þróun er alltaf bara í þessa átt að við áttum okkur á því hvað við erum undirseld náttúrunni, ég held að það breytist ekki, til dæmis bara ég sé þessu samíki bara nýja rannsóknir það að við erum ekkit eina dýrategundin sem talar heldur tala dýr líka við hvort annað og við jafnir getum tala við dýr og hérna veist þannig að sérstaða mannsins er alltaf mink og minka og loftslagsbreytingarnar eru á fullu ferð að sína okkur hvað við erum háðis öllu saman sem síðan leiðir eins og Árni er að tala bara til þess að eftir því sem þær vera meir og meiri og afleiðingarnar vera meir og meiri og breytast þessi þjóðfélög og nú er jafnir stærsta hættan og það getur líka gerst núna komandi árum að við hættum jafnir að sjá þetta sem umhverfismál heldur við sjáum bara stríðsátök og við sjáum bara hörmungar og það þarf líka aðeins að passa það að, hérna, að við séum alltaf með augun á boltanum við þurfum að leysa einn undirrót vandans sem er það hvernig við hefum komið fram við náttúruna. Þannig að þið verðið vonandi ekki flokku sem sértrúar hryðjuverka hópur sérvitringa heldur hérna akkurat í farabróti svona nýra hugsunar sem er nauðsynleg á okkar tímum og ungir umhverfisinnar eru þarna að svona halda stjórnvöldum líka við efnið að hérna taka eins og við rættum saman hérna við rauðaborðið fyrir jólið mitt að athuga hvort að þessi fögru orð hvort það fylgir því einhver aðgerðir og við þurfum öll líklega að vera setja okkur í þær stellingar svolítið að upplýsast og vera vakandi og vera verði en ég held við komist ekki lengra svona þennan sunnudagsmorgunin og ég þakka okkur kærlega fyrir að koma og hérna segja okkur frá ráðstefnunni. Þannig við endum þetta á mér að tala stríðsátök og hörmungar. Já, það endar, við hérna, ef við kannski segja einhver hressandi loka og svona. Það má benda á, Íslendingar komu breskum og þýskum togurum út á landhelginni, 200 mílur og fengu það viðkjönd 1976. En það tók stjórnvöld önnur 20 ár, líka við, að
viðurkenna þau vísindi sem þau beittu sjálf til að koma þessum erlendu togurum úr landhelginni og takmarka veiðar hér við Íslandsstrendur til að þoststofnun og aðri stofnar sem eru mikilvæg frá okkar lifibrauð myndu drífast. 20 ár? Og, já, frá 76 til uppunni af ég held að verið Þorsteinn Pálsson sjávarútvegsráðherra sem þurfti að beita mjög harkalegum aðferðum við samdrátt í aflaheimildum til að En núna höfum við ekki alveg svo mikið tíma kannski, það er tilfinningin, við getum ekki alveg lyft okkur að hérna, Nei, þetta bara kennir okkur að við verðum að fara þeim vísindum sem fyrir liggja. Já, akkurat. Og ég kannski kalla líka eftir því að almenningur og stjórnvöld svona talandum auðmýtt, setið sér aðeins í spor þeirra sem eru nú þegar að verða þeirra versta aflöðing og lossabreytinga. Við höfum það til að tínast í umræðinu heima en við erum í svo mikilvæg forhundastöðu að við þurfum að líta út fyrir okkar landstina til að átt okkur á því að við erum í rosalega góður stöðu og við sem ríkþjóð sem er með hátt neyslustig, losa mikið í gróðurslóftöndum, við byrjum gríðarlega mikla ábyrgð og við sem eyríki ættum að finna fyrir meiri samkennd gagnvart öðrum eyríkjum í heiminum, til dæmis smáeyríkjum í Kyrrahafinu, sem að fóru með grástafinni kverkanum heima af COP28 og gátu ekki sagt sínum ástvinum heima fyrir að þau hefur náð samkomulagi sem tryggir tilvist þjóðar þeirra í framtíðinni. Þannig að ímyndum okkur ef Ísland myndi sagt hvað ég segi, hvernig myndi okkur líða? Myndu við fara til Danmörkur og byggjum alþjóðlega vend? Það er nú sumir sem spá því að Íslendingar verðir náttúrulega bara umhverfis flotta menn. Þannig að það sé kannski bara eins gott. Hér þarf kannski endur við ekki kirkjuna bara, þú veist, ef við tökum ekki vel á móti og hérna hugum ekki réttlætinu þá, sem sagt, munum við brenna í helvíti. Þannig að við endur við örgulega. Þetta er betri. Hérna, Þorgerður Maria, getur þú bjargað okkur komið eitthvað létt? Já, bara, hérna, við sem samfélagi þurfum bara að, hérna, að líti einn barm og endur skoða hvernig við lifum og ég held að hérna, talandi kirkjuna, ég mæli með þessari bók eftir Bjarna Karlsson sem er einmitt prestur og hérna fjallar samfélagið og hérna. En við erum öll svolítið á sama báti núna, það er ýmislegt svona, hérna, já, við þurfum kannski líka að skilja það, stjórnvöld eru á sama báti og þess að við hinn og við erum á sama báti raunverulega og þeir sem eru í litlu eiríkjum. Við erum alltaf í sama stormi kannski. Sama stormi, já. Ég held raunverulega að það sé einmitt að síðast inn að við erum á sama báti sko. Við sitjum á sömu grunni sko, og við verðum að hægt að saga okay. sagan undan okkur og ég held að svona að endur þetta á jákvæðanótunum þá fannst mér ég alveg skynja það á COP28 að það er þetta er að síðast inn sko. Og kannski eru við bara öll þannig gerð og gott að vita það að við erum alltaf með allt niður um okkur og alltaf á síðustu stundu. Það var ekki bara ég í jólabrófunum í Galanda. Heldur eða mann kynni bara gert þannig. Jú, og svo er líka þá hægt að retta. Það er hægt að hérna, taka þetta kannski bara, samtakamátturinn var mikill þrátt fyrir allt. Þótt að sumir hafi við þetta farið. Ég, mörgu kannski, er nú þegar tappað. Kannski er það ekki bara íslensk mantra að þetta rettast. Þá skulum við nú enda þessu á orðinu saman. Það er hérna, við rættum þessu saman vonandi og áhörvendum og hlustendum. Þökkum við bara þáttökuna og hér voru hjá mér Þorgerður María Þorbjarnardóttir, formaður landverndar, Árni Finnsson, formaður náttúruverndarsamtaka Íslands, Finnur Ríkard Andrason, forseti ungra umhverfisinna og Guðmundur Steingrímsson stjórnarmaður í landvernd. Kæra þakki fyrir. Við höldum spjallinu áfram á eftir. Takk. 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 Já, komið sæl aftur og við höldum áfram hérna svokölluðum friðar viðræðum í sunnundagsþættinum, mótmælum í morgumat. Og til mín eru komnir Þór Sari, hagfræðingur og fyrrum alþingismaður og Guðmundur Hrafn Arngrímsson, formaður leigjendasamtakana og þið báðir hafið nú svona, þið hafið nú unnið í ýmsu, þannig að það væri hægt að alveg kynni ykkur, bara að vera hálfa þáttuna kynni ykkur, hérna starfs, með starfskynningar, en það sem kannski ég kallaði ykkur til hérna í dag og í byrjun árs í kjölfar umræðu sem við áttum hérna fyrir morgun bara orku
málin á Íslandi, umhverfismálin, náttúruverndina í upphafi árs, hvað þarf að gera þegar að koma heim af flottum ráðstefnum, af hverju eru stjórnvöld ekki að raunverulega fylgja neinu eftir, af hverju eins og förum alltaf afturnir á núlpunkt og hérna og þeir sem eru að berjast sem sagt fyrir hagsmunum náttúrunar og framtíðarinnar og barnanna í framtíðinni eru rangtitlaðir raunverulega verandi í hagsmunasamtökum eins og þeim gangi eitthvað skringilegt til og jafnvel svona reyndi að gera lítið úr þeirra málsvar og mér langaði til þess að svona spyrja bara raunverulega tilefnin er nú kannski svona tvö praktis alveg og í okkar samtíma núna í byrjun árs en líka kannski fá aðeins að heyra ykkar reynslu í þessu andófi af því þið hafi nú báður verið mjög duglegir við að reyna að semst andæfa því sem þið teljið vera mjög óskynsalegar aðgerðir stjórnvalda og núna er það sko, var það ekki fréttu bara í gæri eða fyrra daga þá aftur að sitja Hvalárvirkjun og dagskrá, Hvammsvirkjun þvert á sem sagt það sem að vísindafólk segir það sem og þvert á allar raunverulega svona skynsamlegar mælingar mm-hmm. og svo er það varnagarðurinn kringum Grindavík og þar er það Bláalónið og HS Orka sem að kannski hafa ekki fengist eða er ekki einu sinni beðin að taka mikið þátt í kostnaði varnagarðsins. Ja, enga fyrirtæki. Já. Tvö enga fyrirtæki, já. Þannig að það er þessi spurning sem í loka árs brann á fólki, hvernig stendur á því að stjórnvöld leifa sér að láta það lenda á okkur almenningi að kosta slíkan varnagarð? En skilja þá þessi enga fyrirtæki eftir. Er þetta einföldun hjá mér eða hvernig? Er ekki málavöxtun svolítið þannig? Það virðist vera líka, eins og við rættum áðan í fyrir dag, þessar virkjanir, það byggjast á einhvers konar gamaldags viðþorfi, gamaldags orkustefnu eða ekki orkustefnu, þar sem stjórnvöld er að ganga erinda einhverja annara en okkar. Já, sko... Ég kannski byrja að því að hérna, gott og rættur með varnagarðin. Það byrði svona fréttir ekkert fyrir löngu síðan að HS Orka hefði greitt hlutöfun sínum út 33 miljarda í arð á undanförnum 6 árum. 33 miljarda. Og svo eru ekki bennur að taka þátt í kostnaðanum við að verja ein mannverki. Og ég veit ekki með að Blá Lóni, ég held að Blá Lóni hafi nú verið að skila eigundi sínum tölvur miklum arði og fengum með þess að hérna, meðgjöf frá stjórnvöldum henni kringum heimsvaraldurinn. Mm. Þannig að það er búið að mókundur þessi fyrirtæki. Bæði hefur alls stefnumótun á Íslandi miðast að því að þjónusta þessi fyrirtæki og þau hafa notið góðsaf eiginlega öllum hérna, fyrir öllum og verkum stjórnvalda. Og greitt hlutöfum sínum út 20 miljardar í arð og svo er ekki einu svona farið á þess að leit við þessi fyrirtæki að þau taki þátt í að verja sín ein önverki, þetta er alveg magnað en það er eins og það er alveg rétt að það eru núna nýjar fyrirætlanum að setja Hvalárvirkjun aftur á dagskrá og kannski koma að því síðar en það eru náttúrulega fleiri svona verkefni á döfinni. Og svo kannski eitt í því samhengi, það var svolítið mikilvægt að athuga með forsendur fyrir þessum virkjunar kostum hvert er tilgangur með aflasar orku, ef verða aflasar orku til þess að almenningur fái meira orkuöryggi, lægra verð, hver eru félagslega forsenduna fyrir þessu, vegna þess að mér hefur sínst stundum þessi verkefni í raunni eiga bara þjónusta auðvaldinu eða peningarvaldinu og séu stundum hreinlega bara verkefni sem ekkert verið að meina með heldur hreinlega bara verið ofta að sjúga peninga út úr nærsamfélaginu og raka til sín alls konar hlutafé og jafnvel það sé eiginlega eini tilgangurinn af því að ég veit ekki hvort að við búum við nokkuð við orku skort, er það málið? Nei, ég held nú ekki, en það er athyglisvert þetta með HS Orku og þessa miljarða í arðgreiðslur vegna þess að
það er ekki lengra síðan en í gæra þeir voru að hækka verð á rafmagni til Vestmannaeyja 18% sko. Og málið að þetta eru einkafyrirtæki, þetta eru tvö einkafyrirtæki og það kannski skiljanlegt að það þurfi á einhvern hátt að verja sko almannahagsmuni með því að verja orkuverið í Svartsengi. Mm. En það á ekki að vera alfarið á kostnað skattgreiðenda í landinu og ekki hjá fyrirtæki sem að greiðir út svona gríðarlega fjárhæðir í arð. Og svo líka verð að benda á að varnagarðurinn sem að búið er að byggja mestu leiti ef hann hefði ekki færið í kringum bláalónið, þá væri hann helmingi styttri og þar alvegandi helmingi ódýrari. Mm. Þannig að þetta er bara varnagarður í kringum Grím Simonsen að stórum hluta líka og hann er náttúrulega í fyrirtækjarekstri með Gulluði Þór og eiginkonu hans umhverfis og orkumálar á þeirra. Þannig að þetta lyktar sko hérðan og til suðurskautsins að spillingu þetta dæmi. Það er bara þannig, þetta er bara gerspillingu og þannig að þetta háa svo orkudæmi og ógeðið í kringu það fyrirtæki sko heldur bara áfram. Stóra myndin finnst mér, ef maður horfir á þetta svona svolítið og fjarlæðið, að þá er náttúrulega í gangi núna alveg gríðarlega þung ásókn í alla orku á Íslandi og við erum með sko þetta fáránlega fyrirkomulag að ráðherra orkumála er líka ráðherra umhverfismála. Og það sem þeir eru að gera er að þeir eru að henda öllu í einn pott. Þeir eru að henda enn virkjunum, virkjanakostum, háhitasvæðum. Þeir eru að henda enn vindmylugörðum út all land og verkfræðistofurnar. Þetta náttúrulega snýst svolítið það að verkfræði geirinn og verktaka geirinn fái nú að gera. Mm. Það er aðteklisvert að Jón Gunnarsson til dæmis, hann var alltaf með skrifstofu húsnaði frá kraftvélum í Kópavogi þegar hann var í sinni kosningabaróttu, gaman að vita hvað hann borgaði fyrir það í leigu. Mm. En þetta snýst það að henda eins miklu og hægt er með alls konar hugmyndum og pælingum, niðurdælingu á hérna CO2-mur í Straumsvík, vindmýlugörðum út allt, vetnisframleiðslu á Reyðafirði. Þessi er öllu hent saman í einn risastóran pakka og svo stendur Guðlaugur Þór yfir þessu öllu saman og hrærir í til þess að búa til eins mikla óreiðu og óanæju og villandi fréttaflutning og villandi upplýsingar og hægt er. Þannig að þá geta loksins komið fram og sagt Já, loksins er komið niðurstaða í allavegna eitt að þessu. Mm-hmm. Og þetta er bara, þetta er gert viljandi og þetta er gert skipulega og þetta er gert í þeim tilgangi að koma þessari náttúru okkar og þessari orku í hendurnar á fáum og náttúrulega eins og þetta vindorku dæmi og stór hluti af braski almennt á Íslandi er einhvers konar peningaþvættis maskína sem er bara í gangi. Þetta rúlla hérna milljarðar fram og tilbaka inn og út úr landinu í einhver verkefni sem eru bara einhver þykistu verkefni að stórum hluta og þetta lið sko, ég meina þeir kaupa sér bara sveitastjórnarmenn, ég meina það er náttúrulega þekkt bara frá Káranhúkum þegar einhver er í sveitastjórnunum þar fyrir austan fengur bara fín jobb og það, þetta er þekkt út um allan heim að þessi stór fyrirtæki þeir bara tala við sveitastjórnarmenn, þetta eru einhverja smásálir í einhverjum smáþorpum hingað og þangað á Íslandi út um allan heim. Það er opnaði fyrir þá reikningur í skattaskjóli og svo fara málin í gegn og við sjáum þetta út allt Ísland. Við sjáum þetta með Káranhúkavirkun, við sjáum þetta með laxeldið út allt land og þannig að það er svona þetta sem er á bakviða. Þetta, en hvernig líður ykkur sko búin að vera í mörg ára? Þú ert nú mjög virkur í að berjast gegn Hvalárvirkjun. Þú hefur nú verið mjög virkur í að benda einmitt á sem sagt staðreyndir og reyna að rétta af einhverja svona upplýsingaóreiðu og eins og þú ert að segja hún er samt er upplýsingaóreiðan sem sagt eiginlega bara aldrei meiri hvernig líður ykkur svona kemur ekki uppgjöf eða hvað er hægt að gera eiginlega í þessu? Það sorglega við þetta er að þetta gerist allt með fyrir atbeina stjórnvalda. Það eru þau sem eru að gera þetta alls saman, einhvern veginn á bak við tjöldin. Það hefur aldrei verið talað þetta í kostningabaróttu. Það hefur aldrei verið á stefnu neins stjórnmálaflokks að reisa fleiri hundruðir vindmýla út allan. Það hefur aldrei, sko, það er málið að þetta er gert allt bak við tjöldin og það er búin til einhver mýta einhvern orku skort
það engin orkuskortur hérna og það búin til ykkur hugmyndafræði eitthvað hugtak sem heitir orkuskipti en svo fara menn inn í þessi þessa pælingar orkuskiptin frá alveg kolröngum enda í staðin fyrir að segja til dæmis ok, við ætlum að fara hérna út í orkuskipti við ætlum að reyna að skipta út mengandi bílaflota fyrir rafmagnsbíla til þess að gera það skulum við bara, hefðu opinbera að reisa bara 500 hleðslustöðvar út allt land og gefa rafmagnið á bílana fyrstu 5 árin. Þannig ferðu í orkuskipti og þannig minkar mengun. Þú gerir það ekki með því að afhenda einhverjum einkafyrirtækjum leyfi til að reisa hleðslustöðvar og rukka svo jafn mikið fyrir orkuna eins og að gera fyrir bensíni sem að fer á bensínbíla. Þetta er eins heimskuleg nálgun og úrlausn úr gríðarlega miklu vandamáli eins og hægt að hugsa sér. En okkur einhvern veginn sem það talið trúum að það sé alltaf verið að velja tæknilega bestu lausnina og við kannski höfum ekki vita á að þetta sé flókimál og tæknilegt og svo leiðis og við erum kannski með ákveðið skammtíma minni við munum ekki hver var valkosturinn einmitt, hvað það þá annað? Það eins og bara með borgarlínu, við erum þetta á móti borgarlínu ekki og umræðan sem sagt, breyttar samgöngur, hún kemst bara valla á dagskrá fyrst manni. Nei, svo er þetta líka, snýst þetta líka sko, hvað erum við að reyna að gera með þessum orkuskiptu til dæmis? Erum við að reyna að mæta bara núverandi neyslustigi samfélagsins okkar? Ætlum við að reyna, er það, þess vegna þurfum við að virkja hérna hver einu svo sprænu til þess að geta viðhaldið bara þessu gríðarlega háa neyslustigi? Það er enginn að tala bara að draga úr neyslu, draga úr ferðalögum, draga úr þörf okkur fyrir allas orku og fyrir allas reyfingu. Það er enginn að tala það. Og líka þetta, bara hvernig verður félagslegt réttlæti í þessu öllu saman. Nú eru rafmagnsbílar rándýrir, þeir eru ekki fyrir venjulegt fólk til þess að kaupa og þá að skattleggja upp í rjáfur notkun á jarðefnaeldsneyti sem að kemur þá niður á þeim sem hafa ekki efni á að kaupa sér rafmagnsbíla. Það er búið að vera þannig núna fyrirkomulagi síðustu áratuginn, það var allt verið gert til þess að moka undir þá sem að hafa efni á að kaupa sér rafmagnsbíla. Með alls konar niðurfellingum og gjöldum og sköttum og þess vegna. Og þessar vörur eru allt mjög mikið svona oft mjög high-end vörur. Þetta eru rándýr ökutæki sem að kosta sko, meðaldæli svona frá 8 upp í 20 miljónir. Þar sem að sko, lungin af hinn vinnandi afli eða vinnandi fólki í landinu er kannski með fjármunir til að geta keift sér bifrið er á kannski 2-3 miljónir sem er svona kannski meðaldæli fyrir svona þessa hefbundnu fjölskyldu. Þannig að sko félagslega, það er ekkert að huga sem félagslega er eitthvað í þessu. Ég langar líka að koma inn eitt sem að Þór nefndi hérna áðan. Það virka mjög reyfarakent það sem hann að segja varandi að mörg þessi verkefna sem er að koma hérna annarkvart til framkvæmda eða á borðinu og sópa til sinna athygli og hérna fjárfestum. Þetta sé hugsanlega bara einhvers konar pening af þetta verkefni. Ég er bara að segja að mín reynsla og ég sökti mér í rannsóknir í kringum þetta sérstaklega hvalarvirkjunum verkefni og svo í framhaldunum fleiri verkefni. Þetta er bara alveg nákvæmlega eins og Þórir að lýsa þessu. Og við skulum ekki halda það í eina sekundu að við séum eitthvað undan skilin þessum hérna, spillingu í svona innvið uppbyggingu sem að grasserar víða í heiminum, bæði alla Evrópu, sérstaklega kannski eistur hluta Evrópu og í Afríku og Miðausturlöndum og hérna, þar sem að sko svona óheiðaleg öfl koma til þess að nýta sér bæði auðlindir og fólk í veikum samfélagum. Þetta er bara þekkt kerfi sem að stór hluti auðmagnsins vinnur eftir. Ég svektu mér onni í þessi hluti þegar ég var að svona búið mig til svona þekkingugrunni kringum með anstöðu mína við Hvalavirkjun og ég komst yfir skýrslu sem var að tala um ykkur 1490 innviðaverkefni í Suðaustur Asíu þar sem að var verið að rannsaka svona bakgrunn þeirra og stöðun á þeim og svo sett hlutverk þeirra og skýrsluhöfundur hendið fram að líklega væri 2/3 þessar verkefna óhrein verkefni sem hefðu mörgver bara hreinlega ekki verið kláruð, hefðu strandað svona á lokametrunum eða var bara ekki nýtt eða nýttust illa eða hefur verið notuð sem peningaþvætti. Og hann
lýsir ákveðnu módeli þar sem er farið inn í jaðarsamfélög að vera að sko, höfða til svona pólitísk velvilja að byggja upp innviði fyrir samfélög sem væri þörf fyrir nýja atvinnutækifæri og það var verið að nota alls konar svona falleg hugtök í þessu sambandi. Þarna voru verkefni það sem var verið að draga inn fjárfestingu frá lífverusjóðum á svæðinu og bönkum og fjármálastofnum í landinu og hérna og oft á tíðum fóru mörg þessi verkefni bara hreinlega hausinn eða þetta var nota til þess að þvo peninga og það voru oft bara mjög sömu, oft sömu öflin á bak við þetta og þetta er nákvæmlega sama eins og gerðist bara kringum Hvalavirkjun að kringum Hvalavirkjun þar eru aðila sem að lentu nú hérna í forsíðum blaðana yfir langan tíma sem að stóðu að kísilverksmiðjunni í Helguvík sem var nú frækt fyrir eða þetta vera eitt stærsta peningaþvættismál Íslandssögunnar þar sem að 23,5 miljardur tapaðist í, af lífverus frá lífverusum og bönkum og þetta voru sömu aðilar og ætluðu sér að standa virkjunni í Hvaló og með nákvæmlega sama hætti þannig að sko þetta er bara nákvæmlega eins og Þór lýsir þessu það er verið að nota mörg þessi verkefni ekki öll, ég er ekki að fullur það en mörg þessi verkefni eru notuð í peningaþvætti og það er staðreynd. En ég hélt sko, og þeir sem náttúrulega stóðu, ég veit ekki alveg hvort það eru sömu aðilar líka sem tengdust eitthvað HS orkumálun, en ég beitti mínu fyrir því á sínum tíma, þá hérna var, kallaðist þetta magmamálið, þegar var verið að selja, sem sagt, hitaveitu Suðurnesja. Já, já. Og við vorum nokkur sem að sendum ábendingu til umboðsmanns Alþingis og fengum sérfræðinga og hún sjálfur því að rekna út og þetta bara raunverulega, þetta bara gæti ekki gengið upp sko, sem eitthvað sniðu hugmynd að selja þetta svona. Ég er nú ekki góðu tölmi, mér minnir að það hafa verið með 33, þú talaðir um argreðslutnar sko, hafa verið selt á 33 miljardar sko og þetta var svo furðulegt og mig grunaði ekki að þetta gæti verið svona einmitt svart, þetta gæti verið svona svört mál, maður einhvern veginn er svolítið bláeigur heldur þetta sé bara að því að stjórnvöld áttar sig ekki á þessu, þau bara stjórnmálafólki er bara undir svo miklu álægi, þá eru bara bendaðum á þetta og við skipulöðum að endanum karaoke til þess að gera svona andófið tóldi hressilegt sko, þannig að fólk kom og skrifaði undir og kynnti sér málið og söng eitt lag og þetta var þessi svona rödd þjóðarinnar og þú veist þessi samhljómur og samtakamátturinn og Ég einhvern veginn hélt að það væri hægt skilið að sannfæra stjórnvöld sko, með öllum þessum undirskriftum, með öllum þessum upplýsingum, með öllum ummælum sérfræðingana, vísindamannan og viðskipulegum ráðstefnir í háskólanum og söfnum saman fólki frá öllu landinu og svona. Svo kemur Eva Sjóli í sem að náttúrulega var búin að vera rannsaka hérna eftir hrunið. Og hún leit svona á hennar samning og sagði bara, þetta er bara glæpamál. Og maður einhvern veginn hélt að það væri sko stór frétt. Og ég maður hvað ég fyrir opaslega vonbriðum einhvern veginn að það var, þetta kom bara af allir fréttum, að þetta væri glæpamál. Og ég veit ekki, fólk sem er komið, þegar maður er komin þangað og svo kynni maður sér einmitt og fær ýmsar upplýsingar og sér svolítið á bakvið tjöldin, það er svolítið erfitt að trúa því og svolítið erfitt að trúa því hvað þetta er og hvaðan er þessi spilling og er hún virkilega, er ekki hægt að uppræta hana og hérna og ég veit ekki, ég var bara hálf skelkuð svona fyrir hönd. Já, ég meina en það er sko, og það er nú eitt af því sem ég lærði því var á þinginu er að sko ákvarðanar eru teknar í bakherbergjum. Þar komast menna eitthvað samkomulagi um eitthvað og svo er farið af stað með það og kynnt til dæmis á ríkisstjórnarfundi og svo er farið með þenni Alþingi og ákvörðunin sem búið er að taka, hún er bara kerð í gegn og Alþingi stimplar þá ákvörðun. Það er bara þannig í nánast öllum tilvikum. Og það er svo athyglisvert sko, að því margt að þessu, sko að þú skoðar aftur stórumyndina, þá sko meikar þetta engan sens, svo ég segi sko. Gagnaver, það er verið að selja hérna 120 megavött af rafmagni til gagnavera sem að skapa
engin störf nema örf og störf á meðan að vera að byggja þau og svo eru bara einhverir menn á Indlandi sem að vinna í gagnaverunum. Hvansvirkjun er 95 megavött. Þannig að það er miklu meiri orka sem að fer bara í gagnaverin sem að skapa engin störf og engi veit sko, hvað er verið að borga fyrir orkuna og hvað er þessu peningafætti og hvað er í gangi þarna. Bitcoin gröftur sem er náttúrulega bara svikamilla. Menn ætla að fara að reisa einhverja heila virkjun í Þjórsá og eyðileggja lífríki sem að verður aldrei lagað aftur í þessu umhverfi í staðan fyrir að segja bara heyrðu við erum bara hættir að selja orku til gagnavera vegna þess að þau skapa engin störf. Af því sko máli hlýtur alltaf að vera ef við ætlum að nota þessar auðlindir þá þarf það að vera til hagsbóta fyrir fólkið í landinu, búa til atvinnu eða eitthvað svoleiðis. Þú skoðar álverin, þau nota 80% af allri orku sem framleitt í landinu. Það vinna 1300 manns í öllum þremur álverunum. Það 0,8% af vinnuaflinn í landinu. Mm. Það allt og sumt. Og svo segja menn, þið bendið alltaf á eitthvað annað. Ég bara leið mér að benda á að 99,2% af vinnuaflinnu í landinu einmitt að gera eitthvað annað en að vinna í álveri. Mm-hmm. Þannig að þetta náttúrulega gríðaleg sóun á umhverfi og náttúru og orku ef að hugmyndin sú að byggja upp atvinnu fyrir fólki í landinu. Það sama með laxeldið. Það vinna hann sárafáir og þetta allt fólk sem sko, þetta innflutt vinnuafl að því þeir tími ekki að borga kaup. Og með fullri virðingu fyrir öllum innflytendum á Íslandi að þá það ekki hlutverk Íslands að skaffa atvinnu fyrir atvinnulaust fólk í Evrópu. Það bara ekki það og það á aldrei að vera þannig. Það bara fáránleg hugmynd. Miklu frekar að búa til einhvers konar atvinnu og störf í landinu sem að greiða þá almennileg laun og verða mörg í staðan fyrir, eins og ég segi, 1300 störfi í álverum. Þannig að stóra myndin, ef þú horfir á hana, þá er hún svo mikil vitleysa. Og það ekkert verið að fara út í þessar virkjanir út af einhverjum orku skiptum. Það verið að fara út í þessar virkjanir út af orku braski og einhver öðru. Já. Það bara þannig, sko. En eru þið ekki samt, hafið þið ekki fundið fyrir þessu vombriðum líka sem sagt að það koma bara ný stjórnvöld og ætlar enginn að taka skarið og hérna og fletta ofan af þessum einmitt svikamillum og vindmillur og svikamillur og af þessum raunverulega gróðabraski. Núverandi orkumálastjóri hefur nú talað svolítið skýrum rómi einmitt og sagt við verðum að staldra við og ákveða hvað við erum að tala þegar við erum að tala orkuskipti. Og þá kemur formað að samtaka iðnaðarins en hann að Sigurður og heimtar bara hún sé rekin fyrir að tala svona gegn iðnaði í landin. Við erum í þessu umhverfi. Forstjóri Orkuveitu Reykjavíkur benti á það á sínu tíma fyrir örfáum árum að það væri 7% umfram orka í kerfinu á Íslandi og af þessum 7% þyrfti innan við helming eða rétt 3% til þess að rafvæða allan bílaflotan á Íslandi. Mm. Þetta eru bara einhverja staðreindir máls, það þarf ekkit að vera að fara af stað og virkja, það þarf ekkit að vera að fara út í einhverja vindmýlur og Hvalárvirkjun náttúrulega bara enn eitt dæmið sko hrikalega sorglega gerspilt fyrirbæri sem að bara menn vaða hann inn og kaupa sveitastjórnarmenn eins og ekkert sé og fá bara samþykkt eitthvað að það eru þrír aðilar í sveitastjórn sem að ráða því að stór hluti Vestfjarða kjálkans og óbyggðirna þar eru eðlaðar, það eru einhverju þrír og einn þeirra gerir það vegna þess að honum að gefi fjórhjól. Já, en svo varandi það sko að var alltaf spurningin með bara ef við tölum aðeins um Kalavirkjun bara hvert átti þessi orka að fara það sem lágaleg fyrir að bara koma þessari orku inn á kerfið kostaði marga miljarða og Landsnet á þeim tíma þó sé einhver annað tónnými þá að þeir voru ekkit áfjáður að fara leggja þarna tvö tengivirki og línur að Hvalavirkjun vegna þess að það þurfti ekkit að auka orku öflun fyrir Vestfjarðarkjálkan, það þurfti bara að laga hringtenginguna um Vestfjarðarkjálkan. Það var afhendingur öryggi sem að hérna vandamál á Vestfjörðum, það var ekki orku öflun, það var nóg orka til í kerfinu. Það var óumdeild, það var sko þessa gömlu ramlínu sem að liggja um Vestfjarðarkjálkan, það er vandamálið. Og þarna koma þessir aðalegin og það er svolítið magnað við Hvalavirkjun að hún skorar áberandi lægst af öllu þessum virkjunarkostin sem þá voru í rammaáætlun, ég held að hún hafi verið sko
með einhverna fjórir með hana svona meðaltalið að hinu virkjunarkostnum var frá einum til tveimur. Þar segja sko hversu hérna svona slæmir kostnum væri, held að það væri sko að tölutnum var þannig að eftir því sem var næri einu var það, voru þar físilegri en Hvalavirkjun var þarna sko meira en tvöfalt svona verri kostur heldur næstvesti en samt til það kosturinn sem er farið fyrst í að fyrst og það er mikið sko gengur mikið á að koma þessu á og þegar að ég er að koma heim og ná mig hérna 2007 og fer að vinna á verkfræðastofu þá er eitt af fyrstu verkefnum sem að ég fæ svona í fangið að þá er almenna verkfræðastofan reyndar með þetta verkefni Hvalavirkjun að þá leit þetta verkefni allt öðru svo út vegna að segja ég er alinn upp hérna á þessu svæði og ég ólst allt upp við þá hugmyndum að Hvalá er vatnsmesta fljót á Vestfjörðum og það er gríðarlega orka sem býr í ánni og það kemur að því að þetta verði eitthvað tíðan virkjað og þá var alltaf hugmyndin svo að þessi orka að þá voru bara áin virkið það var ekki talað einhver gríðarlega uppistöðulón og taka hérna 2-3 ár í viðbót og raun allt vatnsvæði hérna kringum Drangajökul heldur virkja bara Hvalá og þá átti orkan að fara með sæstreng inn á norður hérna, svæði Vestfjörða en við Ísafjörðardjúpið þegar sko ég fæði þetta verkefni svona sest yfir þetta árið 2007-08 að þá eru líka konur svona hugmyndur að nánast tvöfalda orkuframleiðsluna og seinna meir þá stendur svo ekki til að þessi orka fari endilega inn á norðursvæði Vestfjörða til atvinnu uppbyggingar þar og fyrir rafvirk og örgi heldur bara beint inn á kerfið og þá eru konur hugmyndur að þessi orka fari í gagnaver og þess áttar og þetta er mjög sérkennileg frammynda á þessu það er ég sem að Þór bendir hérna á að þarna koma ein aðila sem að véla svolítið með samfélagið hérna og þetta er nú mikið til fólk sem er bara náskilt mér og fólk sem ég alist upp með og í kringum og mér fannst þetta mjög illa gert af fyrirtækinu Vestuverk og HS Orku að vera með þessa tilburði við samfélagið og vera með þessi lofvorð og vera að reyna að véla fólk til fylgilags við sig og rauninni svona einhvern veginn að mörgu leiti hafa mjög óðurlega áhrif á sveitarstjórnina, eru þarna með fyrirtækin bjóða sinn eigin lögfræðing sem lögfræðing sveitarstjórnarinnar eða hreppsnefndarinnar sem er mjög óðurlegt að þessi stóri hagsmunaðili skuli sjáum að kosta alla lögfræðiþjónustu fyrir hreppin sjálfan og eru svona með eitthvað svona hálgindingslofar að mála hérna, björgunarsveitahúsið og bjóðast til þess að laga gluggana í skólanum og eitthvað svona bitlinga, svona óþægilega bitlinga og svo bara vélaður og þrýsta hérna á bændur sem að hérna, eru kannski ekki eitthvað sérstaklega menntaðir pólitíkusar eða hérna, geta sko, staðið allt í einu svona frammi fyrir svona peninga afli þegar að sko, þetta verkefni fyrir að stað og þetta er ekki þó óeðlilegt að það gerist alls þar að, hérna, að svona sveitarstjórn í einu minnsta sveitarfélag átt okkur því, þetta er eitt minnsta sveitarfélag í allri Evrópu að standa á svo móti svona peninga afli er náttúrulega bara nánast ómögulegt Líka þegar upplýsingarnir eru og sannfæringarkrafturinn er mikill auðvitað, upplýsingar óreiðan og fólk er sannfært um að þetta sé til góða, ekki bara fyrir þau heldur líka fyrir allt sveitarfélagið. Það var oft tala um þetta sem svona, þarna, með þessu verkefni kemur vegagerð í reppin og það kemur þryggja fasa rafmagn sem reynd var ekkit vandamál, það var þetta að vera með svona, landsvirkjun, eða rarík, þau verið með svona þryggjafasa ég man ekki hvað kölluðu þessi voru hálfgerðu svona kassar sem að voru á öllum hérna, kúabúum á Íslandi í áratugi sem breyttu sko hérna tveggjafasa rafmagni í þryggjafasa já, þetta var bara búið að vera notað í áratugi það var ekkert vandamál með þryggjafasa rafmagni þetta var bara svona alls konar fyrirsláttur en það sem að er, þarna með þetta sérstaka verkefni er að hérna Ég, þegar ég fyrir að skoða þetta, sé ég strax að það er ekkit, það hangir ekkit, sko, þetta hangir ekkit almennilega saman þetta verkefni. Þarna verði að sko brjóta öll stjórnstvíslu stig varandi skipulags og hérna, leyfisveitingar og með miklu offorsi og þarna átti að riðja nýja vegi í gegnum ósnorti land og það átti að riðja þarna
vegi fyrir alls konar stórvirka vinnuvélar og breyta raunni landi sem að hafiði sko eitt mjög sérst land sem mjög sérstakt bara í allri Evrópu, þarna hefur sko svona látleysi mannsins athafnaleysi mannsins og hvernig hann hefur komið sér fyrir í landinu er mjög sérstakt, þannig að allir innviðir þarna fyrir norðan, norðufjörð eru rauninni gerðir meira og meina með höndunum þannig að þarna áttu svo að koma inn stórverka vinnivelar og breyta landinu til allra framtíðar og þegar maður kemst á snóður það, hvernig er pottinni búið þannig er eins og sem frægi ítalski barón Felix von Longon Liebenstein að hann er nýbúin að kaupa jörð þarna á svæðinu og telur svo eiga bara stóran hluta af vatnsréttindunum sem eiga að fara í Hvalavirkjun og hafði keift þetta að frænda mínum þarna til nokkrum árum áður eða 15 árum áður eða svo þannig að þessa hugmyndir hafa verið lengi uppi og þeir ætla sér bara að keyra verkefni í gangu og farnir að ráða til sín verktaka og borga reikninga fyrir sveitafélagið og bara vaða áfram með þetta og byrtast bara með jarðítur og beltagröfur og stórvirka vinnuvélar og ætla sér bara að æða inn í ófisverð og byrja á þessu, taka þarna, byrja með sko efnistöku og gera hérna, vegi til þess að taka pröfuhólur og svona sem að því það bara þetta er óafturkræft framkvæmdir. Og svo kemur það ljós, þegar maður fer að skoða bara hvaða fólk getur, þá kemur það bara ljós að þetta eru sömu aðilar og stóðu á bakvið kísilverið í Helguvík. Magnús Garðarsson sem var nú frægur hérna, fyrir að vera fósfossmaður þar. Bróðir hans, Fyrbjörn Garðarsson, hann er aðal kvatamaðurinn að Hvalavirkjun og hérna og er í fulltrúi Felix Liebenstein sem er þykist vera og er landeigandi að svæðin og þykist eiga stórun hluta sem vatnsréttindu. Þannig er bara sömu aðilar og þegar mann fer að skoða Felix Liebenstein stundin hafði reynt í tvígang hugsaði ykkur færustu rannsóknablaðamenn í Evrópu reyndu í tvígang að finna ljósmynd af Felix von Longo Liebenstein. Hún er bara ekki til. Þannig er ríkasti maður í Norður Ítalíu og það er ekki til ennur upplýsingur um hann. Ég hafði upp á manni sem að býr á sama svæði og Felix. Ég ætla ekki að nefna hann hér eða hversa þjóðirnes hann er heldur. Ég hafði upp á þessum manni. Ég hafði hringt í tvo fjölmiðla á svæðinu og beðum að fá að byrta grein eftir mig hvernig þeirra helsti mekta borgari væri með örlög minnsta sveitafélags í Evrópu í hendi sér og þegar að ég nefndi hvað maður þetta væri og þá sagði eitt blaðamæður sagði bara að sendu mér greinina og svona og legðuði sagði nafni þá svona breytti það í tónninn og hann hafði svo aldrei sambandi aftur og svo var einn hýrasmiðl sem ég hringdi í og þegar að blaðakonan spurði mér hvaða einstaklingur er þetta og ég nefndi Felix á nafn og þá segir hún bara no. Það mátti ekki, kom ekki til greina að fjalla með þennan mann. En þegar ég kennst í sambandi við þennan mann sem að bjó og þekkti til hans og að búið í sama sveitafélagi og hann í 22 ár, þannig árið 2019, að þá segir hann mér upp og ofan bara hverja sem maður er. Hann er mjög tengdur Imbreglio, mjög tengdur þeim og þessum tíma var verið að handtaka átta helstu stjórnendur þeirra af þetta sama ár og þetta var byrtist ekki fréttum hérna heima. Þeir voru handteknir á kvöldlegi bara og leitir í játnmúti bíl að toppa þeir í Imbreglio. Ná kom ekki til fjölmjölum hér. Hann nátengdu þeim og hafði staðið á mörgum svona verkefnum og þótt vera fjármagna svona verkefni í austur Asíu. Þetta er fólkið sem ætlaði að koma og virkja hval á Íslandi. Og Imbreglio byggði Kárahnjúkavirkjun. Nákvæmlega. Já. Þetta er eins og Þóra Lísa, þetta er bara staðrind. Mm-hmm. En þetta er alltaf undir því við skýna hér sé verið að bjóða velkomna erlenda fjárfestingu sem að ef við tókum ekki vel á móti erlendur fjárfestingu og fælum burtu fjárfesta með einhverjum mótmælum og staðrindum að þá séu raunverulega þeir séu fælast frá þá og munið ekki þetta var alltaf eftir hrun já, vera að fæla bara frá erlenda fjárfesta. Þetta fyrirbæri sem að búið er að hamra á í svo marga áratugi sko, sem að heitir erlend fjárfesting já. Og að hún sé eitthvað sko, alfa og omega alls þess besta í veröldinni já. Að það er bara bull, það er bara algjört bull. Erlend fjárfesting er bara fjárfesting sem einhverjir erlendir aðilar koma hugsanlega með
að þeir sjá ykkur viðskiptatækifæri sem þeir geta grætt á. Það algjörlega galið að gera eins og Íslendingar og Íslensk stjórnvöld hafa gert að leggjast bara flöt undir alla sem að segjast vera erlendir fjárfestar og vilja koma hingað inn með erlenda peninga til þess að byggja eitthvað upp. Það sem á að gerast nú leið og einhver erlendur fjárfestir og við erum náttúrulega að setja erlendur innan gæsalappa vegna þess að það er skilgreint í öllum gögnum Seðlabankans að erlendur fjárfestir er sá sem er með heimilisfang erlendis. Það getur verið hvaða Íslendingur sem er. Þeir hafa aldrei nokkuð tíma lagst í það að skoða það hverjir þessir erlendu fjárfestar eru. Þeir eru náttúrulega ekkert erlendir öllum hluta. Ég meina þessi menn sem voru að koma hérna inn með fyrir hrun og eftir hrun. Þetta voru ekkert sko erlendir fjárfestar í þeirri merkingu að þetta væru ykkur útlendingar sem væri að fjárfesta á Íslandi. Þetta var bara fé sem var búið að fara hér í kringum í gegnum ykkur að þvottavélar sko. Þannig að leið og þetta fyrirbæri erlendur fjárfestir kemur upp, þá eiga bara að fara upp varúðaskilti og segja ok, hver ert þú, hvar býrðu og hvað hefur þú verið að gera undanfarna áratugi? Ég bara kannski legðu þetta á borðið. Fagfjárfestum, Íslandsbankamál náttúrulega er þetta fagfjárfestir. Já, þetta eru svona mýtur, erlendir fagfjárfestar. Þetta eru bara bull hugtök sem eru fundinu upp til þess að einmitt að reyna að selja eitthvað. Magma var skúfufyrirtæki, komið ljós og hérna þurfti nú ekki mikið annað en að googla til að sjá akkurat að sá sem var í forsvari var hvað átti yfir höfði sér hérna, var í málaferlum út af umhverfis til dæmis og hafa komið illa fram við starfsfólk sitt í þriði heims löndum og umhverfis sóði og svo þurftur nú heldur ekki að fara mjög rannsaka sko djúft til að sjá að þetta var skúfufyrirtæki og þegar að við vorum að benda á þetta að þetta væri nú ekkit mjög þá kannski áreiðanlegur og stæðist ekki íslensk lög að því það þurft að vera innan ES samtökra. Þá voru margir sem að mér ást bara mjög skynsefinu sögðu, bara eru því svona móti ertu á móti útlendingum, ertu þjóðernir sinni, ertu bara þú veist, hérna það var einn maður sem spurði hvort ég var í nasisti mér þess að sko, mér var þetta eitthvað svo sérstakt að hérna, hvað er ömurlega við erum honum brengluð, sko hvað er erfitt að gaggrína svona Þetta var erfitt í sveitinni minni, fámynd sveitarfélag og gríðarlega erfitt að svona að sko vera allt í einu sko komin upp að kant við sína bestu vini, frændur og nágranna af því að sko ég bara annan skilning á þetta verkefni heldur en þau og hérna og vera svona einhvern veginn sko bæði svona úst hálfpartinn demonin sér og ég man eftir að hafa komið í sveitina þetta sumar þegar það stóð sem hæst að svona að stemningin öllum kringum það var bara óþægileg og mér, svona, þetta rétt finnst mér að lagast núna en þetta var mjög erfitt fyrir okkur. Ég veit bara segja eitt svona, við ætla að ljúka þess að sögu með háisorku og vestuverk og hvalavirkjun er að sumarið 19 þegar við erum stöðvum för þessar tækja Seljanes sem er jörð sem er í eigu okkar fjölskyldu minnar sem er svona hálfgerð eyðujörð en er einmitt á leiðinni að Hvalárvirkjun og við náðum að stöðva tækin þar þannig að þau gátu ekki gert þessa vegi í gegnum Seljanes til þess að koma jarðvegstæk eða stóru virku vinnirvélunum að Hvalá og þegar að fyrir að líða hausti eða komið fram í ágúst að þá er orðið allt og seint að sömurri til þess að fara að byrja á þessu og þeir leggja svona upp laupana með þetta að sko þá seinnum haustið, bara 6 vikum eftir að þeir svona gefa út að þeir ætla ekki að halda áfram í sumar að þá greiðir háisorka það er blega 500 milljarð í reiknings huldureikning sem er segja að þetta hafi verið sko einhverju fjársveikar á netunni þegar var einhver huldureikningur greittur upp á næstu í 500 milljarð og það er eitt kvölfara þeim skandal sem var fjalla alveg ótrúlega lítið byrtist bara sem með svona einskonum neðamálsgreini umfjöllunum önnu vandræði háisorku þannig var næstu í 500 milljarð 6 vikum eftir að ræta við hvalavirkjum Hvernig, úst, í tímum, úst, 2001. öldinni að þú borgar ekki bara einhvern huldureikning upp að næstu í 500 milljarð?
hver gerir það? Ég hef nú sjálfur unnið fyrir hérna Kvalárvirkjun, nei fyrir HS-orku fyrir innan við 100.000 og það sá reikningu fór í gegnum tvöfalt samþýttaferli fyrir 100, innan við 100.000 krónar reikningur. Vist, þetta hangir alveg saman með þessum aðferðum sem að þetta þessi öfla bak við Kvalárvirkjun voru að nota. En það er ekki drömmulega, við erum ekki mennitt á batterí sem að getur rannsakað. Það er að hafa engan áhugað. Hérna, það er að hafa engan áhugað. Engan áhugað, ekki nokkuð. En það er líka aðtýrisveg sem hún myndist á, sko, það er þetta með hvernig svona brask og svona fyrirtæki, þau eyðileggja samfélögin sem þau koma inn í. Og ég þekki þetta vel austan og Skaftártungu og í kringum kirkjubæðaklaustur, því að ég nú ætti að vera aðeins aðan og hef verið mikið upp í Skaftártungu og þekki heiðu Guðnýju á ljótastöðu mjög vel og hún sko að reyna þeim sem barðist mest af öllum gegn Skaftárvirkjun á sínu tíma og það er bara það sem þeir gera, þeir koma þarna inn þeir sko bera fé á fólk með alls konar gillibóðum og loforðum framræslu, túna og varnagarða og við borgum þetta og við borgum þetta og við borgum þetta ef að þú gerir þetta og þetta og þetta og þeir kaupa fólk á svæðinu til liðsvísing með svona hlutum og allt í einu eru allir í samfélaginu sko nærsveitungar, nágrannar ættingjar og vinir allir orðnir upp á móti hvor öðrum að því það eru ykkur er þarna inni sem að sjá ykkur gull í ykkurum hillingum inn í framtíðina í formi ykkur að leigu á vatnsrendindum sko og þetta er alveg hryllilegt hvernig fólk sko stekkur á þennan gullasna og lætur fara með sig því er Þannig svo að gera sér enga grein fyrir því eða því sé alveg nákvæmlega sama það að það búi í samfélagi. Það hugsar ekkit annað en bara ég get kannski fengið þarna einhverja 10-20 miljónir eða eins og sveitastjórnamaðurinn á Ströndum. Hann fekk eitt fjórhjól fyrir það skiptum skoðun í Hvalárvirkjunarmálum. Jú, en þá kannski má segja þessi, jú, sumum er kannski sama, en ég held að það sé meira þannig að þetta er, að það sé hægt að tala marga svona sem lenda í klónum á svona stórum auðhringjum. En þetta er líka, Þeir eru eins og fórnarlömb, eins og bara í ofbeldissamböndum, og þeir eru umverulega, það er logið náttúrulega líka að. En þetta er náttúrulega flóknara en það, að sé að þetta kaupa fólk bara með einhverju svona vegna þess að Þannig er talum samfélag sem hefur verið vanrækt í áratugi. Já, ég man bara upp úr 1990 þegar var að fara að halda þessa fundni sko að bjarga þessari byggð og viðhalda fjárbúskap og eblana og svo hefur ekkit gerst. Og það nánast engin eftir þarna, það eru fjórir fjárbændur eftir í sveitinni. Og ég skil afstöðu þeirra sem búa þarna mjög vel, þegar að kemur inn svona gillibóð að koma með stórfellda fjárfestingu, innvið uppbyggingu í héraðið og hérna svo er fólki talið trúum að þarna og því mun svo fylgja stórkostlega svona endurnýjum samfélagi. Börnum er að vilja koma aftur og vilja búa á staðinu. Trúa þessu. Já, já. Og það er ekkit annað af bóðstólum ef að stjórnveld bara eru búin að stimpla sig út og menn eru ekkit að fara, eru ekkit ennþá að spurja sig að því, eru stjórnveld búin að stimpla sig út? Þau hafa gert það fyrir áratugum síðan og það vita það allir. Þau eru ekki svona mengi sem að þau hugleiða sem einhvers konar hérna, geranda inn í þessu mengi og þegar að kemur eitthvað svona og segir, heyrðu, við getum hérna, breytt þessari framtíð fyrir hreppin ykkar með því að virkja Hvalá og við komum með stórkostlega hérna, inn við uppbyggingu og fjárminni og framtíðinni björt og það er engin annar sem býður neitt annað það skil ég vel að fólk hérna, vilja taka þátt í þessu sem að vill hreppnu sínum vel vegna þess að allir þeir sem að vildu virkjun á Ströndum eða Jánuseppi vilja hreppnu sínum vel og vilja honum allt því besta og ég bara skil þetta fólk mjög vel og þarna hefur stjórnvöld svikið þetta fólk ef að það eina sem þau sjá eina haldreip sem þau sjá eru svona óvanda fólk sem að kemur og ætla sér að misnota aðstöðu sína, misnota sér aðstöðu fólks. En eins og við erum að lýsa, þetta eru glæpamenn, en hvar er þetta? Þetta er náttúrulega stjórnastefna í rauninni og það er athyglisvert ef maður ber þetta saman við til dæmis Skaftártungu og Kirkjubæðaklaustur, að þar var engin skortur á atvinnu, það var engin skortur á tækifærum, það er búið að vera gríðalegur uppgangur hana í áratugi
og ég kannast nú aðeins við hann sem að á hérna pítsusjópun og klustri sístrakaffi og hann var eindriði fylgjandi sko skaftorvirkjun af því að hann gæti selt fleiri pítsur á meðan á framkvæmda tíma stæði sko öll sú náttúra og allt það umhverfi sem myndi eðileggjast skipti bara engu anskotans máli bara ég get selt hérna 20 fleiri pítsur á dag á meðan sko og það þetta sem að það þetta hugafar sem að virðist búið að gegn síra hugsun lang flestra Íslendinga að þetta umhverfi og þessi náttúra sem hefur fóstrað okkur í þessar aldir hún sé bara einskis virði og það alveg hryllilegt ég meina því að þetta við höfum algjör að sérstuðu nánast í allir í veröldinni hvað var þar umhverfi og óbyggðir og með Kárahnjúkavirkjun þá eyðilögðum við stærsta óbyggða landsvæði í allri norðan og vestan verðri Evrópu. Stærsta óbyggða landsvæði í allri norðan og vestan verðri Evrópu án þess að hugsa okkur tvisvar. Að því að Valgerður Sverrisdóttir sem að bara einhvers konar astni ég leiði mér að segja það og Sif Friðleifsdóttir tóku ákvörðunum það að það ætti að vera svoleiðis. Og á bakvið það var náttúrulega einhver gríðaleg viðskiptaflétta og brask og mútur sko. En það er þannig, það er þessi ákvörðun að taka sem að gerist vegna þess að stjórnmálin á Íslandi eru búin að grafa undan og eyðileggja sko stofnanir og Sif Friðleifsdóttir breytti lögum skipulagsstofnun bara til þess að taka af henni ákvörðunarvaldið og koma Kárahnjúkun í gegn. Þetta eru sko mestu umhverfis böðlar Íslandssögunar og það sem að menn eru búin að gera í gegnum áratugina og eru enn að gera eru að þeir eru að grafa undan öllum þessum stofnunum ríkisvaldsins, þeir eru að grafa undan skipulagsstofnun, þeir eru að grafa undan umhverfisstofnun, þeir heimta að orkumálastjóri verði rekin, þeir búa til nýja ríkisstjórn og þeir taka sko stjórnskipanina, það að segja stjórnarráðið eins og það leggur sig, öll ráðuneytin og bara henda þeim öllum í eitt pott og hræra í og segja þú getur orðið barna og menningamálaráðherra, þú getur orðið umhverfis og orkumálaráðherra þegar að það á alls ekki að vera á sömu hendi og það er þetta sem gerist og þeir eyða sko gríðarlegum skattpeningum í það að hræra í þessum ráðuneytum flytja þau hinga og þangað bæinn, það er nú líka eitt sem búið að vera að gera undanfarna ára og tugi, það er bara að liggur við að sé eitt ráðuneyti flutt á milli húsa á hverju einasta já, ári já, og þetta, sko, það fer allur kraftur og öll orka ráðuneytisins eða stofnunarinnar í flutningin og hún getur aldrei sitt sínu hlutverki á meðan. Þetta er búið að gera með skattinn, alltaf skattar rannsóknir þær voru bara lagðar af á einu bretti og skatturinn er fluttur á milli húsa fjármálaeftirlitið Og það er það sem er að það er þetta sem að sko, stjórnmála menningin á Íslandi og stjórnmála mennirnir eru að gera með skipulegum hætti og það er þetta bara hugtak fjórflokkurinn sem að ég vísa svo oft í að þau eru öll inn í þessu öll. Já það er náttúrulega allir samsekir líka Já, það er bara kansilíð eins og þeir kalla það er bara kansilíð það er allt inn á en að því það eru svo margir sekir í svona málum og meiri sé að síðan einstaklingarnir eru skrifu undir og sjá síðan eftir því og eru útrópaðir sem föðurlandsvikar og alls konar sko, eins og þú ert að segja einhver þykur fjórhjól og svona þetta verður svolítið svört skýrsla fyrir marga og hérna þannig að mitt blaðamenn hérna treysta sínu valla til þess að rannsaka ég man á sínu tíma með þetta magmamál og þetta var rosalega erfitt að fá einhverja til þess að rannsaka það fara ofan í saumana á eignarhaldinu á hitaveitu Suðurnesja sem tengdist orkuveitinu og reyju ef ég maður rétt í Íslandsbanka eitthvað. Ég fór eiginlega í band bara, ég var búin að kynna mér þetta svo mikið og svo einhvern veginn hugsaði en maður sá alltaf, svo var þetta selt fyrir mikinn gróða og þessi loforð sem að það sveitafélaginu var lofað að þetta fyrirtæki myndi einmitt standa með hérna, samfélaginu ef eitthvað bjátað á. Þannig að þá að þetta myndi allt inn, já, alverið, þetta er hérna gamla, þegar varnagarsmáli kom upp, alverið, þetta er hérna fyrirtæki sem ætlaði að standa með samfélaginu. Já. En hvar er þetta sameiginlega minni okkar, þú veist, ef það eru, við viljum kannski bara gleyma þessu að því að það eru svo margir sem hafa einhvern veginn
eru samsekir. Þyrftu ekki bara einhvers konar svona tólspora samtök, svona þess að menn getur einhvern veginn jafna sig á því að hafa... Og það er nú áhugavert með Magma að það var náttúrulega samfylkingin sem að barðist fyrir því að HS Orka er því seld Rossbíti og formaður nefndar erlenda fjárfestingu sem var einmitt batterið sem átti að reisa viðvörunarmerki þegar að komu inn erlenda fjárfestingar, að hún var í samfylkingunni og hún bara þrætti fyrir það og þrætti fyrir það sko í langan tíma að þetta væri bara það besta sem geti gæst fyrir Ísland að Rossbíti myndi fá að kaupa HS Orku, það væri bara stórkostlegt fyrir land og þjóð. Árið eftir, ég man nú ekki hvað hann greiddi sér mikinn arð út úr fyrirtækinu árið eftir, en af því fekk Reykjanesbær 6 miljardar, hann greiddi sér 6 miljardar, af því fekk Reykjanesbær 50 miljónir. Í staðinn fyrir að hafa fengið þessa 6 miljardar, þá fengu þið 50 miljónir. Þetta er svo hrikalega sorglegt dæmi. Nei, raunverulega allt reikningsdæmi er svo hræðilegt og allir þessir og sveitastjórnar og einmitt bara allir sitja eftir með sárt enni. Hvar er, ekki bara blaðamenn, heldur, hvar eru þessar stofnanir einmitt sem að hérna, halda utan þessi og taka stöður? Okay. Já, og þetta almenningur var aldrei spurður. Þetta er ákvörðin sem var tekin á baki og svo vorum bara kerðið. En við ættum að fá núna niðurstöður úr þessu. Nú er búið að hérna, reyna þetta nokkru sinnum, selja þetta og selja hitt og það er svo hugmyndafræði. Hver er síðan árangurinn í hérna verðinu? Akkur tökum við ekki stöðuna núna, einhver gerir það fyrir okkur? Já, bara hvernig staðan er á bara orku sölu almennt og svona. Já, ég meina hver voru, þessi fyrirtæki lofuðu þessu já, og þetta voru það sem, að, sem sagt, fólk gekkað á hvernum samningi. Þetta eru allt sviknir, meira meina sviknir samningar. Er það þá bara raunverulega þið í svona sjálfbúðavinnu svona á kvöldin heima í okkur að rekna þetta út og reyna að skrifa greinar? Já, og... ég, þetta er oft þannig. Það er búið að veikja þessar stofnanir svo mikið sem að eiga að sjá um að passa upp á þetta. Þær eru bara óstarfhæfar þegar að kemur að þessu og þess vegna lendir það á bara leikmönnum að taka slægin og það hefur gert að, ég meina það er náttúrulega þúsundir Íslendingar sem eru búin að vinna hér í sjálfbúðavinnu við umhverju svo náttúruvendi árum saman og landvernd og allt mögulegt sko í gangi þar en þetta er alls saman meir og minna leikmenn sem að hérna. En svo, Þór var að nefna þetta aðan einmitt hvernig Sif Friðleifsdóttir og Valgerður Sverrisdóttir bara stóðu hann bara einhverju lagabreytingum til þess að auðvelda framgang Kárnaukavirkjunar bara breyta skipulagslögum þannig að ríkið hérna, eða sveitafélagið geta þá bara ráðstafað sínu landi alveg svo með sýnist sko. Það þarf ekki að taka til einhverja svona heildarhagsmuna eða þetta er náttúrulega þetta var bara gert til þess að tryggja það að Hvalavirkjun kemist á koppin, nei, Kárnaukavirkjun kemist á koppin og það sama má eiginlega segja hafi verið upp á teiningunum hérna fyrir nokkrum ára síðan í kringum Hvalavirkjun. Hún strandaði á þessu að landeigundur letu sig máli varða við landeigundur að föðufólki mitt á Seljanesi stóðu vörðum sína jörð þar við eigum aðra jörð öllítið norðar sem heitir Drangar sem að nú nefndi eftir Dranga jökli og þar áttu við og eigum enn stóran hluta því vatnasviði sem að var verið að sko svona voru hugmyndur að nýta í Hvalavirkjun og það voru föðufólki mitt fekk tilbúð að veita öllu vatninu af Drangalandun inn í Hvalavirkjun og þau höfnuðu því og óskuðu bara strax eftir því að jörðin er í friðlist sem var svo gerð sem svona til þess að koma í veg fyrir það að það væri hægt að eyðileggja þetta hálendi vegna þess að þetta er eitt af síðustu ósnortu víðernum í Evrópu. Nú þess vegna sko hérna verður þessi gríðarlega mikla andstaða við á okkar hálfu við þetta verkefni og hún leiðir náttúrulega af sér svona alls konar núninga við samfélagið og hérna. En svo gerist það að á sama tíma og við erum svona, reyna að koma vekk fyrir að þessi virkjun fari fram á þessum forsendum. Við skulum alltaf hafa það bak við hugann að það eru forsendur verkefnisins sem að skipta landeigundur á svæðinu máli. Það er ekki hugmyndunum að virkja ána. Já, ekki móti bara... Nei, bara alls ekki langt frá því. Enda hefur þetta verið hugmynd sem hefur verið í 50 ár á sveiðinu. Það eru forsendunar. Óbyðanefnd, sem er eitt ótrúlegt batteri, sem er sett á laggirnar henni kringum aldamótin, átt að starfa held ég erindisbreið og hafi verið 8 ár í upphafi, hún er ennþá starfandi.
Hún lauk yfirferð sinni um landið haustið 2019 og síðasta svæði sem var tekið fyrir var einmitt þetta, hérna, þetta svæði, þessi hluti af ströndum eða nýsti hluti stranda var síðasta svæði sem var tekið fyrir. Og þá rákuðu sér á þarna að þetta eru landeigundur og það eru líka deilur landamerki og þannig eru landeigundur sem alltaf skipta sér af þessu, bæði sem að vilja virkja og þeir sem að vilja ekki virkja og upp á þessu stupruttu deilur. Óbyrða nefnd hafði sett kröfu sína fram áður sem að snerast að því að taka bara jökul sjálfan og þeir eftir skrítið, já, sem þjólendu já, skrítið stjórnsýslustu vegna að þeir rannsaka máli sjálfur og hérna afla gagna, rannsaka og dæma í málinu sjálfur sko. Allt sama stjórnsýslustíð sem er alveg magna sko. Og þeir eru ljúka erindi sínu að fara yfir allar allt landið og tilnefna þetta þjóðlendur, lönd sem að eiga veri í eigu ríkisins eða almennings, voru búnir hann í oktober 2019 í Þjóðmenningahúsinu 7. janúar 2020 er lögunum breytt, þá er óbyggðanefnd heimilt að taka upp alla sína fyrri úrskurði sem ná 15 ár aftur í tíma og þeir byrja því strax vorið kemur bara ný krafa frá óbyggðanefnd að taka allt hálendið á í kringum Drangajökul. Og fyrir mér er þetta ekkit annað skref í áttin að tryggja það Hvalárvirkjun áfram að ganga. Og raunir, eina markmiði er að komi veg fyrir að það séu landeigundur sem hafi komið málið að gera. Heldur það bara ríkið sjálft sem að getur þá sagt við Felix Liebenstein og Fríbjörn Garðarsson og Kísil Gaurana og Helgavík, gjör ég svo vel haldið áfram við eigum þetta nú þurfum við ekki að spurja kongni að breyst bara gjör ég svo vel og, þá, og hvernig stoppuð þið þetta á sínu tíma, voru ekki með vörubíl á veginum við bara föðbróður minna hérna, Elías Kristinsson sem er mikil hetja og mikil fyrirmynd fyrir mig hann bara stilti sér framan jarðýtunar þegar það voru leiðin í Ingólfsfjörðin ég sjálfur fór að norður og reisti vörðu og setti upp skilti og hérna, vegna þess að við stóðum í þeirri rétti vegna þess að vegurinn landið okkar var að hluta til bara reistur og beigður af heimafólki vegakerðin hafi aldrei sýnt þessu, hafið eitthvað tíma styrt tvís og sinnum hafið aldrei 50 árum styrt bændur til þess að íta vegslóða þarna út eftir. Nú ætlaði vegagerðin bara og meiri sér sko að var ekki inn á korti vegagerðarnar og var inn á engum skiltum og þetta var bara slóði. Nú ætlaði þeir að taka hennar slóða sem að mjög ljóðrætt og fallegu svona dráttavila slóði sem að liggur hann út eftir hlíðinni. Ætlaði að byggja upp 12 metra breiðan og metis háan veg og kallaði að lagfæringu. Ætla ekki að byggja neitt frangvændileifið að umhverfismat vegna sem þetta átti að vera lagfæring á 4 metra dráttavila slóða sem átti að vera núna fær 18 hjóla trailerum á 70 km hraða með 30 tonna hlass í báður áttir. Þetta var lagfæring á þessu dráttavila slóða. Það er náttúrulega svo íslendingu við erum hrifin að einhverju svona almennlegum framkvæmdum. Við stoppum þetta bara og þarna þeir fengu ekki heimildir að fara inn á Seljaneslandið með sín tæki. Og þú bara þótt að það sé erfitt að þið hafið náttúrulega fengið ekki kannski hótar en þið hljóta hafið fengið aðeins svona velti fyrir ykkur hvort að borgið sig að vera að standa á móti svona drekum. Ég, það er bara ekki annað hægt, ég meina það er bara þannig, ég meina ég hugsa þetta oft, ég meina til hvers er ég að andæfa þessu og hinn og það er bara ekki hægt, ég meina og þó að maður geti, sko, þetta er náttúrulega bara einhvers konar kjörorðað að það versta sem að maður gerir er að gera ekki neitt, bara því maður getur gert svo lítið, sko. Og umhverfi og náttúra Íslands er bara einhvers konar gersemi á heimsmælikvarða og það er verið að eyðileggja þessa gersemi, sko, stundum smátt og smátt og stundum bara í heilu lagi eins og með Kárahnjúkavirkjun og virkjanaframkvæmdum en smátt og smátt með malbygguðum bílastæðum við náttúruperlur og einhverju sem að menn kallaði einhvers konar gestastofu sem er yfirleitt bara sjoppur með samlokur og kók og appi sín. Þannig að sko það er ekki náttúrulega bara virkjaninnar, það er ferða iðnaðurinn líka sem er að klípa að þessu öllu saman og þetta með slóðan, sko vegagerðin er búin að vera lagfæra vegin norður kjöl í mörg ár, sko.
þar sem að honum er breytt úr slóða í uppbyggðan tvöfaldan veg. Já, já, stundum vegna þess að það er einhverjir braskara sem eru búin að byggja hótel í Kellingafjöllum og vilja fá traffík hérna uppbyttir allt árið. Og það er aftur þetta, sko, virðingin fyrir umhverfi og náttúru og óbyggðum og því sem er ósnert er engin. Og fyrir alltaf samfélagum sem núna, nú er það Grindavík að þá kemur auðvitað grindvíkingar, margir eru mjög reiðir, að skulle ekki vera virðing fyrir, að skulle vera raunverulega meira áhersla á að verja bláa lóni, þetta heyrði ég grindvíkingar segja, sem að meira áhersla á að verja bláa lóni heldur en byggðin á samfélagi, þannig á endanum þá er ekki bara vanvirðinga hvart, náttúrunni heldur þessum samfélagum líka. Já, þetta er svo mikil afstæði í þessu, ég hérna, oft velt þessu fyrir mér, bara hvernig við manneskjan horfum á stöð okkar gagnvart landinu. Við hefum búið hérna á þessari jörð sem hérna, mannverur í einhverju 70, 100, 200.000 ári, ég veit ekki nákvæmlega hvað markið er. En alveg fram að sko 1800 þá þurftum við að koma okkur fyrir í landinu með handafli. Þar sé að við, landi réði allri okkar aðdarnar sem er alveg og öllu því hvernig við komum okkur fyrir í landinu. Það gerðist alltaf forsendur landsins. Við gátum í sameiningu gert ákveðna hluti með því að úst, í, hérna, reynsa vör til þess að geta lagt lendiski bátum og svona. En þetta var alltaf forsendur landsins. Landi sagði okkur bara hvar við gátum komið okkur fyrir og á hvaða forsendum og hvernig. Sko á síðustu 150 árum þurfum við ekki að spurja landið eða íhuga landið sem eitthvað svona mótaðalið þessu. Við ákveðum bara hvernig við viljum hafa þetta. Ef við höfum aðganga dísilolju og glussa verkfærum og sprengiefni, þá getum við gert allt sem okkur dettur í hug. Við getum straujað í gegnum hvaða hæð sem er, við getum rutnið í hvaða hól sem er, við getum byggt hafnir og breytt árfarvegum alveg og án þess meira þess að sko þeir sem að standa verkum þurfum aldrei að mæta staðin. Flytjum Mýrdalsand til Þýskalands og fjall sem er fyrir ofan Þorlákshöfn, við flytjum það bara til Þýskalands. Gert mál, við þurfum ekki huglega þetta. Já, við þurfum ekki huglega þetta. Að meðan að sko forfeður okkar hafa þurft að hérna, aðtapna sig og búa og koma sér fyrir í landinu á forsendur landsins í 10.000 ára og eins og hérna Íslandi alveg sko framöndir miðja síðustu öld var öll okkar aðtapna sem á forsendur landsins og við erum ekki vanist í heldur bara og verum ekki virðingu fyrir þessu afli sem við höfum til þess að gjörbreyta náttúrin og umhverjum okkar um alla framtíð bara með því að sitja heim í stofu og geta keift okkur aðganga að einhverjum tækjakosti og dísilolju. Þannig að þú ættir raunverulega að vera heimsminni að skrá eða sem sagt þið, þarna, sem eru með kannski leifar af þessum hérna, minningum þess áttar tengst við landið á fórsöndum landsins. Okay, og þið ættir kannski vera báður á heimsminni að skrá hérna, að þú hagfræðingur sem að rifjar alltaf upp stóra samingið og hérna, neitar að horfa bara á hvort það er jákvæmt að fá góðan veg. Ég lærði hagfræði út í Bandaríkjónum, í meistaranámi í Bandaríkjónum og þar lærði ég meðal annars umhverfis og auðlindahagfræði og allt það sem ég lærði í umhverfis og auðlindahagfræði sko eru Íslendingar að gera akkurat þver öfugt við og eitt af því sem er náttúrulega bara og hagfræði snýst að það þarf að vera verð á hlutunum. Það hefur aldrei sko ónotað land á Íslandi hefur aldrei verið verðlagt. Það bara, ég meina menn bara fá landið ókeypis til þess að eyðileggja það. Hérna, sjónmengun hefur aldrei verið verðlögð. Það eru til sko áratuga gamlar aðferðir til þess að meta sjónmengun af háspennulínum. Það er aldrei notað hér. Það ekkert að þessum aðferðum sem að til eru, þessum hagrænu aðferðum til þess að meta tjón af framkvæmdum, ekkert af þeim er notað á Íslandi. Líklega eina landinu í allri Evrópu og öllum Vesturlöndum sem að notar ekki þessi verkværi. Þessi verkværi eru til Og menn segja bara, hvað hérna eru þið tilbúin að borga fyrir að það verði ekki reist háspennulína hérna fyrir utan gluggann hjá okkur. Og svo meta með það og svo takast menn á það, hver á að borga það, ef ykkur. Þannig að sko hagrænu verkfærin eru til líka og það er líka eitt sem er svo sorglegt, en þau eru ekki notuð. Hvers virði er óspilt náttúra? Og hreint vatn, en til dæmis vatni, það er nú alltaf, það kemst alltaf til umræðu, sko, verður vatnsbóla á Íslandi og eignarhald á vatnsbólum. Mér veit aldrei svo umræðu almennilega fara á flug, sko. Og hvers virði er, sko, já, við tökum bara dæmi um fiskeldi, ég meina hvers virði eru, sko,
laxarnir í íslenskum ám burt séð frá braskinu sem í kringu það. Hvers virði það að hafa náttúru og lífríki í ám og vötnum á Íslandi? Hvers virði það? Það ekki einu sinni spáð í það. Nei, þetta hefur virði sjálfu sér. Það þarf ekki alltaf að hafa eitthvað efnislegt virði fyrir okkur sem manneskjuna. Þetta hefur bara virði sjálfu sér. Þetta er skapa svona og hefur þróa svona í miljónir ára. Landið og lífríkið og við þurfum ekki endilega alltaf líka sko að segja heyrðu, þessi á ég myndi fyrir miljard maður ég alveg til að hún hirfi sko og þotnaði upp og yrði virkið og sko við þurfum ekki alltaf heldur líka að segja hvert efnislegt verðmæti en hins vegar er það svo mikilvægt vegna þess við búum í svona landi sem að við erum að sífælt að leiða til þess að hagnýta okkur náttúruna og þau öfl sem hún gefur okkur, að þá þarf að sannarlega að koma sangjart endurgjald fyrir það sem að samfélagi nýtur góðs af. Og það hefur ekki verið gert. Og sangjart er útrekningar náttúrulega og skynsamlegar útrekningar sem við getum treyst. En við erum nú komin hérna, við getum ekki rætt meira í dag, svo sem, en við verum greinlega að halda þessari svona vitund, við þurfum að halda vöku okkar á nýju ári og nýjum tímum og draga fram í dagsljósið er það ekki alltaf, hérna, láta ekki gleymast, heildarsamingi og upplýsingar eitt sem að menn gleyma er sko að því það var bara síðast í fréttum í morgun að það var Runólfur Ágústsson af öllum mönnum var að tala fyrir hraðalestur og Reykjavík til Akureyrar sko. Og ég segi oft við fólk sem að vill sko malbygga hálendið og gera vegi yfir hálendið. Hvernig finnst þér Holtavörðu heiði? Hvað meinaru? Hvernig finnst þér Holtavörðu heiði? Hvað meinaru? Þú keirir Holtavörðu heiðina, hvernig finnst þér hún? Ég veit það ekki, ég keir hana bara. Holtavörðu heiðin er ykkur fallegasti fjallvegur sem að til er á Íslandi og þó víðar væri leita. Alveg gull falleg leið að keira. Það tekur engin eftir henni að því það er allir á 100 km að hraða yfir hana. Og það er þetta sem við þurfum að benda á. Þegar þú keirir á 100 km hraða yfir kjöl, þá muntu ekki taka eftir neinu. Það er bara farið algjörlega og það er farið að eilífu eins og með Holtavörðuheiðina. Það þýðir ekki að það eigi ekki að leggja góðan veg yfir Holtavörðuheiði, en þetta er svona viðmið sem við þurfum að hafa. Hvernig finnst þér Holtavörðuheiði? Já. Hvernig finnst þér Ísland? Við erum að spyrja svolítið nýjan hátt, svona hátugulega Ísland. Hérna, Þór Sari hagfræðingur og fyrverandi alþingismaður, reynslubolti og Guðmundur Hrafn Arngrímsson, formaður leigjenda samtakana og strandamaður. Þakka ykkur kærlega fyrir að koma hérna og rappa hvað íslenska náttúru og íslenska spillingu og allt. Allt sem við þurfum að muna eftir og hérna reyna laga, leggja okkar að mörgum svona í einhverju andofsstarfi. Takk fyrir. Já, takk sem leiðis. Takk. Og takk að hlustendum kærlega fyrir að hérna fara með okkur í gegnum þessa djúpudali og hérna og yfir Holtavörðuheiðina og allt land. Takk fyrir.